Ajawui the first Pamring Memorial Open Tournament 2023 valedictory function wui chief guest RVS Phungnang, Headman Somdal Village. Saikorana pammiser haosa. Hello. The first Pamring Memorial Open Tournament wui khanaowa zimiksho valedictory function li rāzangkahai nathum saikorali Varewui makhavāta sokhami chi tāshungmiserranu. Aja valedictory function wui program kashina hāngsili. Opening prayer hi Matthew Luiha, Catechist, Saint Augustine Catholic Church. Welcome note and presentation hi Kenin Thumra, Secretary Organizing Committee na khuimira. Chiwui thili ithum special performance hi Shangri Phi, daughter of Pamring na khuimira. Chiwui thili short speech hi ihiwui chief guest na atam khuimira. Chiwui thili team inspection and final kick off hi ihiwui chief guest na sāmira. Chi match kupkahaiwui thili prize distribution hi convener na singmira. Chiwui thili vote of thanks hi LW Chansala, mother of Pamring na khuikamira. Chiwui thili closing prayer hi Reverend R Nganingkhui, Pastor LPC. Hina ajawui valedictory function wui program bingna. Ara ithumwui opening prayer hi Matthew Luiha, Catechist, Saint Augustine Catholic Church li atam hi midalei. Ithum saikorana kasika kuimsun sangda ithumwui kasā khavāli seihā sāsa. Avā kala Naomayara kala Manglā Kathara mingli. Amen. Kaching ngalei kasema kasā khavā Varivara. Mikumoli khaksui khamiya kasā khavā Varivara. Nawui lukhamashan, nawui leikashi manga eina, leishilāk eina, Pamring kaho hili, nana okathuili chorāmida, ithumna tarākha ningshi. Nawui mingna tekmatei chingnu, reimeikapranu. Pamring kaho hina hunnakha okathui hili rāokathui chitharan, Proho Jishu Khrista, ana khamathā ot kachungkhala sāda leira, nali masot chikatda leira. Kala mikumo akha sāda okathui hi morei lungli leihaokida, awuili khavāt, nawui miktāli mungkapai, mavākapai kachungkhala leisāda leira. Avā Varivara, nana nawui Naomayara Jishu Khristali leikashi manga eina, kala nanaomayara Jishu Khristana awui church li leikashi manga eina, kala church na Jishu Khrista nali shitsang manga eina, Pamringwui mungkapai mavākapai leikasā saikora khalu masanda khuithuimihailaga, nawui kathara wungramli ngavāmkhuimilu da, narao morei phungkha mataiya, ina church wui mathun sāda seihā sāli. Langmeida aja nali masot kachikat sāda, kala meidamwui leishi khamataiya naomayarali phaningkhaung sāda, ana awui lan khaleili pungshoklaga, hakmahālāk eina sports hi rungmida, ana rungkhami manga eina ithumwui phasārinwui, manglārinwui, reikasang, hakkasang, chuikhangasak, horkhangasak, akha eina akha leishi khangarok khuirāmida, alila tarākha ningshi. Awui tunglila nana somilu, ana okathui vāki kachi, zatvāki kachi manga chili, Khikhanala maseikhutla, katheng mangavāla awui sports hi uruk ngasāngasakmilu. Mikumoli okapaiya mirin khamiya, Abrahamwui, Jacobwui, Isaacwui Varivara, awui tungli, kala awui shimkhurwui, awui shimkhur saikorali okapaiya mirin chi milu. Awui shimkhurna okpaida, athumwui yang pangshap khuishoklaga, nali masot chikatda, kala masot kachikat manga eina, nawui ming reikasang, nawui wungram tekhamatei chi khuirānanu. Langmeida, nothaida khalei Pamringwui leikashiva, apreiva, naongalāva, akhara avāva kānthuihai sālala, Jishu Khrista avāvali akharali henkhameina leida leili. Anina okthui khavā chitharan, ringkaphā kharā chitharan, Proho Jishu Khrista nali masotmiranu. Ringkashi kakhanang ningkachot kharā chitharan, nali khangakao chitharan, nana aniwui tungli lumashan leishimida, sākāmida, tāshungmida ungpai vāpai ngasakmilu. Aja sports hili, kharung hili, pheisā eina ngachonmida khalei, yang pangshap eina ngachonmida khalei, langmeida rāngarummida khalei saikorali kala khamaya sokhami chi tāshungmilu. Ara kakup zimiksho, khangachang atam, pung unghaokida, rāhaokida, khangachangwui haokaphok khuikākida leida leili. Nazarethwui Jishu Khrista, Varivarawui naomayara, program hi nawui pāngli sangmili, nana haophokmida, nana chingri eina kupsangmilu da, Avā kala Naomayara kala Manglā Katharawui ming singda seihā kasāna. Amen. Sokhami pomikahai chiwui vang Matthew Luiha, Catechist, Saint Augustine Catholic Church li kachungkha ningshida lei. Ara welcome note and presentation wui vang Kainan Thumra, Secretary, Organizing Committee li atam mida lei. The first Pamring Memorial Open Tournament hili rāzangkahai nathum saikorali welcome sāluishitda lei. Chili matailāk eina ajawui chief guest sāmida khalei RVS Phungnang, Headman Somdal Village, kala ali ngasorāda khalei awui apreiva, awui escort team, nathum saikorali organizing committee wui shong eina welcome sāda lei kaji hi chānpao hāngchiphunluishitda lei. Chili ngasoda ramnaobing mang maningla team, final team li kāzangda khalei, final match ngareokida khalei team khani, managers bing, officials bing, players bing, nathum saikoralila welcome sāluishitda lei. Shilāk eina chithāda hānglaga tangsāhaowa. Ishi presentation chi atam mazangla thāda zathaomakei. Aruiwui presentation hi Anichanna pānglan kharā sāmiranu. Chi mazatchaoranglaga, zakmai kachithei atam hila khuilākhaowa. Arui chief guest sāmida khalei, sāmikida khalei, ithumwui khayāshi khangayi, Somdalwui awunga, RVS Phungnang, ana awui pamda khalei apam chieina khanganingkāmikila. Everybody, good afternoon. Kala awui apreiva, anala apamwui eina khanganingkāmi kila. Chili ali ngasorāda khalei Shangwui pipa, Ruivah Shangwui pipa, Mister Ramthingyan. Awui escort team sāda Mister Somingam Vushum, kala RVS Yurkhan. Hili marāngarumrar thura. Chili khayāshi khangayi, ex ADC member sākasā Honorable Mister Ngashanchui Horam. A hi Halangwui einanei. Kala chili ramwui khararnao akha sāda rāzangrumkahai Mister GS Mayonpam. Chili ngasoda Lunghar Village wui headman. Kala awui village authority bing. Lunghar Baptist Church wui pastor. Lunghar Haopam Baptist Church wui pastor. Ali ngasoda awui apreivala rāngarummida lei. Khanaowa sāda Catechist Saint Augustine Church wui. Kala chili langmeida Imphal wui eina kāda khalei achon Anichanwui ngasotnaobing. Chili arui ramwui akhava kasāda Ojā Veripamla rāngarummida lei. Ningshilāk haira, zakmai kachithei chi, china ngachang sāukai. Ara presentation hi chili chithākahai akha, achonthangla ithumwuili rāngarummira, arui football wui pongli rarlāk eina theivākahai Doctor Somi Sareo. Chili aja rongmida khalei, isha Nichanwui avāva, ishawo Shangmahing. Ara presentation atam khuikhavai ina Anichanli stage li hokāngaida lei. Ana pānglan chi kasā miranu. Khare sāda chief guest sāmikida khalei Somdalwui awunga RVS Phungnang. Kakhaneli awui apreiva, ali mikida khalei present hina kashannei, hi isha Nichanna phorkashoka kashan akhanei, hiwui amingna Tinglui Sokhami Kashan, Tinglui Kaphung Sokhami Kashan da mingpomida lei. Chili Mister Ramthingyan Ruivā, hi Ruivā shangwui pipānei. Chiwui mathangli Somingam Vushum, kala RVS Yurkhan. Anina hili mangarumthu kha mathang mathang tammansei. Mister Ngashanchui Horam, ex ADC member. Awui mathangchangli Mister GS Mayonpam. Awui mathangli Sorinthan Haorei. Apam hili mangarumrar sālala awui department akhana kharang rankhuimiranu. Sorinthan Haorei hi Indigenous Hills Network wui proprietor na, arui ithumli media coverage sāmida khalei hi ashina sāmida khaleina. Arui eina tangda ithumna phone li, YouTube channel li zanglaga program singkāda khalei saikora hi yangkhui kapai samphangda lei. Chili awui thichangli Hosanna. Hosanna. Hina Khonyo Sound System wui proprietor na. Aruirui Ukhrulli phaolāk eina leida khalei sound system wui proprietor akhana. Imphal team dagi lākpasing, inegi marupsingbusu stage shida kausillake. ꯑꯩꯈꯣꯏ traditional ꯒꯤ ꯂꯤꯠ ꯑꯃ, ꯂꯤꯠ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ? What do you say in Meiteilon? Cha, hao cha ama pige. Mathang mathang oina lākpiyo, Missus Pina, Missus Atam, Missus Angam. Chili ajawui program li ithumli lumlāk eina, ithumwui atam angarān angayei chitheimilaga, kapi kapam mathāla ithumli thanrāmi kahai, aja host sāmida khalei, ashi kathumlila hokāngaida lei, khare sāda Mister HS Ngayeimi, a hi ajawui host la host na, kala committee la member akhana. Kakhaneli Mister LW Thanrei, ajawui host sāmida khaleina, chiwui mathangchangli Miss GS Phapa. Kala khanaowa sāda, ajawui ithumna matailāk eina singkada khalei program, chiva football. Hi ngareohanwui tournament hiwui referee sāmida khalei match commissioner hi Mister Ungning Kashung, a hi Ukhrul District Sports Association wui einanei, anala apam hili rālei kava stage vang pānglan kharākhuimiranu. And in the midst of our program, I would like to call upon Mister Mark, who is the director of WHO, that is World Health Organization, who came all the way from London, USA, with his loving wife. So may I call upon Mister Mark to receive a small token of love from the organizing committee. Hadrat hili rārāda khalei hi, arui chi Anichanwui, ameivawui, naongalāvawui akharanei, Ngayammiwui akharanei. And then, sir, you may take your seat over here. Presentation kala zakmai kachithei china khangachang sāhaira. Ningshilāk haira. Welcome note and presentation shilāk eina khuikāmi kahai chiwui vang, Kenan Thumra Secretary, Organizing Committee li chungkha ningshida lei. Ara ithumna special performance akha yangngarumsei, Shangreiphi. Shangreiphi hina late Pamringwui naongalāvanei. Achonthang opening ceremony chili sāuki kajinei, kha khamathā chi khanao vang haihaosa da, aja vang da khākhai kahainei. Chieina ithum saikorana Shangreiphiwui vang pāngmarlāk eina kaphemisei. Special performance hi kupailaga ajawui khayāshi kapaiya Masowona atam khuimira. Blackpink in your area. Blackpink in your area. Being a bad girl, I know I am. And I'm so hot, I need a fan. I don't want a boy, I need a man. Click, clap, bada bing, bada boom. 문을 박 차면 모두 날 바라본. 굳이 애써 노력 안 해도 모든 남자들의 코피가 팡팡팡. 팡팡, 바라바라, 팡팡팡. 지금 날 위해 축배를 짠짠짠. Hands up. 내 손에 butterfly henny. 네가 말로만 듣던 걔가 나야, Jennie. 춤추는 불빛이 날 감싸고 도네. Black to the pink, 어디서든 특별해. Miss Changreiphina mathālāk eina dance sāmira, nali Varena makhavāta sokhami chi tāshungmiranu. Ara ithumna short speech hi ithumwui khayāshi khangayi chief guest wui eina nganārumsa. Chief guest na atam khuimiranu. RVS Phungnang, Headman, Somdal Village. Khayāshi khangayiva Madam Sansa, kala irihāva, kala iru, kala ashāvā, chili lāngda organizing committee bing, kala ram hiwui awunga, hangwobing, pastor bing, awui Board of Deacon bing, chili lāngda hili retired officer lala zangda lei, khangatei ex-councillor zangda lei, kha i all katonga i mahāngrarmara, matheithura, khipā maimei khala chi matheirara. So, first of all, I want to say one thing that I have to say in, say, Tangkhul language. Excuse me, let me speak in Tangkhul language. Hithāda ili aja closing ceremony wui chief guest sangkhami hi, Somdal awungli sangkhami hi, i kachangkhat tarākha ningshi ringphāya sāli, kha ina wuk khananga. Khiwuivang khala jilaga i atamna khuikharā athishurda i kharala rarhaira, arui sermon tui khamatuila mathāda mamatuirarmara. Khiwuivang khala jilaga physically, mentally, i ara ngachān kahaina. Kala achonthang tarik 10 March wui thuida thāda detail li hānghaoka, so, maichonli chief guest zangsālaga, chiwui eina mang kasāmlākla, aya ina sāli, boundary, rongmi boundary, thāda matters chi mahāngluike, khangatei khangatei matters tarākha leihaoda, i pung mati eina ali phone kasāna, i mashak marāluike da. I khangasām kahola maleithuda i marālui kajina, ya masāpaimara ji. Da chi thāwui eina i thāda ngathor chi pung shini, pung thuk eina ram zatphoklaga iwui arui sai Beba Ramthingyan. Ini hi rāphungra da iwui nao, i kato shanao kala, ya, ishi pāwui aktu shanao, anili athumli soklaga kharāna. Ningshilāka, naramna ili hithāda chief guest sangmira da kasang hi asāwui na sangkhami i tarākha ningshi. I chief guest kasā hi hila khanaola khanao ngasāleipai da khui. Khiwuivang khala jilaga ara physically, mentally li mararmana. Kha aja zimiksho hithāda ili closing sāmilu kaji theilaga i chotlala, ringshilala, kala iwui khanang kachot katonga horhailaga i rāphungra da kharāna. Kharā atam chitharanli hili officers bing, ex bing, kala pastor hangwunaobing, kala raichumnao saikora hina da ili hithāda ngarai kasā hi theilaga i tarākha ringphai. Kalala nathumda phaningda leira kho. Ram hi Somdal awunga sāhaokida, Somdal awungaliva expect tarākha sāsāra, ina theiya. I think you may expect. Khiwuivang khala jilaga tuila mathālāk eina tuida leira, kala Christian chikla shokkhare ramna, Vareshi shokkhare ramna, Somdal awunga sāhaida khangatei khangatei vangla, matters khangateili, thāda ava khamathā eina matuirāsāra, khamathā eina sāmirāsāra da hāngda lei, phaningda leira kho. But kha i chi mentally, physically chi mararthura kho. Kachi thālala ringphāya, aja asāna ashinaomei vang, memory vang, hithāda trophy arui haophoklaga mathang mathang ara sāvāhaora, hithāda sākhami hi ina ringphālāka. Khiwuivang khala jilaga hi naramwui matailāk eina arui nungharui khamathā kala ringkaphā akha ngasāki kajina. Hiwui eina hithāda football hi, aruihon atamli football hi very important na. Yang, hili naramna hithāda sāakha, naramwui naoshinaobingla practice sālaga makhamathā chi shokpai. Yang, kala shokra sāra chi I expect. Kala ram hiwui khongnai hili shokra chi ina shitsangai. Ina langkaso tui maningmana, akha hāngluihaoke, iramwui naoshinao akha, all India na theida khaleiya footballer akha leidalei ko, nathum theiserda leira. Ali company na 1 crore 50 lakhs ina lokhuilaga, arui arui present ngareoda khalei ko. Da chi sāda sāda same naramli shokpaiya. Da mathālāk eina aruibingna support sālaga, hiva mathālāk eina organize sālaga practice sāsinglu kaji hi hāngngai. Kalala ina thāda akha hāngke kajiva, matailāk eina ina hili nganingda khaleiya iva, iwui khikha khikhala masāmiramra. Kha rimeithuida ina hāngngaida khaleiva, iri havu hili, gahara makhalei hili, Varena somida, okkapai ngasāranu, mirin ringkaphā ngasāranu. Kala iru chili, okkapaiya nao ngasāranu, kala avawui kahāng khanganā ngasāranu, kala ali mirin ringphā ringyāmeiranu kaji hāngngai. Kala nunghal saikorali, kala mainly awungali and pastor bing, I have to mention, I want to mention, particularly to say headman and pastor and others, deacon board and village authority. Nathum hi marānao ningchithei kho. Nao hi marānao ningchithei kho. Kala agahara maleimana chithei kho. Chieina nathumna ina hi hānghaoda kashi masāmilu, Varivaranala anili, avu, anili somida nao kāmira, kha chithāi chilala, nathum anili, iru eina rihali, kazat kakāli, mayangkhaimihailu. Kala khaung khavāli, kala khrik kharang saikorali, arui nunghal nathum saikorana mikyan zangmilu, kala kachot kachāng atamla khāngkhuimilu kaji hi hāngngaiya, chi village level na. In the same way, pastor sāda khalei hili, RC lapai, others lapai, nathumva dharma khaleiya, kala as a pastor sāda, kala as a deacon board sāda kapam kho, nathum hiya mayangvaimilu kaji ina hi hāngkhangaina. Sāda sāda aja hithāda ili shongran awunga sāda ili chief guest sāngasak haira, ningshilāk haira, ringphālāk haira, arui present la mihaira, ringphāhaira. Kala nathumna, you may think, you may expect from, iwui vang eina expect sāda leira. Anything expect sāda leira. Kha ina hi hāngke. Kaja, ina asāli hānglui, repeatedly hānglui, hānglui chi. Nana present sāra jiakha i makhuida thamra, chingmei pāngli hānda thāra jihao kho. Ili chi hānghao kho. Ina nali kaho hi chivang kaho maningmana, paisawui vang hosi jiakha i minister or others li i khila hoshapa. Kha nali hoda khaleiya, meaningful sālāk kahaiya, point sālāk kahaiya, i khangatei discuss mahāngvāluike. Nali maramluida kahona jihaowa. Repeatedly hānglui, hānglui, kala phone la sālui, phone la sālui tarik 17, arui se, Longrei meeting atam tharanli ini mashā samphanglaga chili discuss sākahaina, arui ngathorla discuss sāhaira, chieina nathumwui aspect li Somdal awungana, kala Somdalna jihaida aspect la kahak sāsāra, kala sāda leira, i mayāngaiya. Mayāngailāka, kha i khikha present masāmara kho. Present masāmara, iwui thāda iwui tui khamatui hina i katang ngasāra kho, kaji hi arui katongali chi kahāngna kala apologize kasāna, chi malungvāt masāmilu. Kha, kala chili lāngda, lastly, arui final match sākida khaleiya, nathum hi, nathumli ina hāngngaiya. Kaja players bing hi, Nathumli songailāka, players arui atam holi players, football khangareo atamna, mayālāka. Kha players field alungli kachang atam tharanli, kachikathā players na kateo kasā chukana, temper leilaga, force sālaga khangareopa chiva, iva chi, I don't appreciate such, kila players bingli i appreciate sā. Chiliva khayangla mayangluingaina, chili nganang ngachailaga force sāngarok kha mi hili yangda khaleibingla khayangla mayangngailula, kala as a chief guest sāda, iva ja maningchāmana chikathā chi masāmilu kajipa chi ina hāngngai. Nathum game spirit leilāk eina mathālāk eina reolaga, nathumwui themkhavaila, nathumwui tamkhuikhavaila, kala yaruili penkhavaila, kala nathum mainly trophy cup chi samphangkhavaila mathālāk eina reomilu kaji hi hānglaga hina katang sāhaoka, ningshilāk haira. Thank you. Ningshi kachangkhat haira, ajawui ishiwui khayāshi kapai maso RVS Phungnang, Headman Somdal Village, ithumli lungsanlāk eina rākatomi kahai chiwui vang. Thank you so much, Headman Somdal Village, RVS Phungnang. Now we shall take this time for team inspection and final match kick off. Ajawui valedictory function first half hi hili kupkahaina, arama half chi singkaluishitra. Chieina ara ithumna match wui vang ready sāmipaihaora, players bingnala warm up haophokpaihaora, team inspection and final kick off hi ara sāhaora. Chieina yaruina rāzangmiser kahai chiwui vang ningshiya. Aramala achiva mathānara, chieina khanao eina tangdava pamlapai da shitsanga achi hi. Chieina zinghamla sānhaisāra, ngathāmamanpaihaora. Ningshi kachangkhat haira. Players binglila all the best chi hi hāngluishitngaidalei. To everyone gathered here and to the online viewers, here's a little clarification from our side. Present here is Mark Landry, the Senior Specialist, Country Digital Health Information Systems, Monitoring, Evaluation and Country Analysis Team, Technical Advice and Partnership Department. We are sorry, we made a little mistake while introducing you. Sorry. Mark Landry, once again, Senior Specialist, Country Digital Health Information System. Thank you so much for joining us today. Haishi committee yur, final match sātoka, haishi committee tongna match inspection da tingrummiwui, nirek tongwa da hachātsare. Kha nirek tongna stage mada, we miss the ningshirawe. Chieina khanaowa information mili, fourth umpire eina Fourth umpire eina technical area li assign sākahai mibing maningla mazangmiyaranu kaji hi request sādalei. Chieina Haokok FC eina Tingloi FC wui player list chi announcing booth hili khuirāmi khavai ngahotdalei. Haokok FC eina Tingloi FC wui player list chi announcing booth hili khuirāmi khavai request sādalei. Chieina ngasotnaobing, khararnaobing, technical area lila nganainadala mapammisei. Technical area eina fourth umpire wui chili nganainadala mapammisei, alunglila mazangmisei. Ithum aja final match nei, ringphālāk eina yangrumsersei. Chieina hāngluishitdaleiye, Tingloi FC eina Haokok FC wui player list chi announcing booth hili khuirāmi khavai ngahotdalei. Chi khuirāmi mamanda players bing china ready sāmiranu, team inspection eina final match kick off wui vang. Chieina rāngarumda khalei ngasotnaobing, aja ishiwui final match hi ngasotnao kaikhana yangngaida lei, akhava nathumnala pao hila hāngmilu. Indigenous Hills Network hi online hili live eina samphangra. Ajawui match hi Indigenous Hills Network li online eina live, online li live zatda leiya. Chieina ngasotnaobing hili rāngarumda khaleibing, nathumwui ngasotnaobingnala yangngaiya jida leiakha Indigenous Hills Network YouTube channel chili vāzangmilu da kahāngmilu. Chieina players bingna ready sāmamānda leilakha announcement akha sāngaiya. Iram Lunghar khawui einala khare sāda football hili mayālāk eina zatkahai, zatphok haoki kaji naomayara akha zangda leiya. Awui mingna Ringsangmi Lunghar wo, ali achonthang chang Punjab FC na selection khuikahaina. A hi midfielder sāda ngareora, rāzangda khalei yarui katongana pāngmarlāk eina kaphemisa Ringsangmiwui vang. Iramla chungmeida kathemla shokranu, aja rāzangda khalei players nathumbinglila mathākhameiya platform samkaphang chi ngasāranu kaji hi organizing committee laga host wui shong eina hāngchiphunli. Technical area li manager, coach kala physiotherapy makhaningbingna technical area li mapammiranu, line chingmikahai chiwui ayarli pammisa. Technical area li coach, players kala manager maningla kateibing china technical area li mazangmiranu. Aja ngareoki kaji hina final match ngasāra. Aja ngareoki kaji hi Haokok FC versus Tingloi FC na. Hina final match ngasāra. Hina First Pamring Memorial Open Tournament wui final match ngasāra. Indigenous Hills Network li live eina zatmida lei. Chieina hāngsangluishitli, remind sāluishitli, Tingloi FC eina Haokok FC wui player list chi ready sāhaiakha, announcing booth li akhashi thaklāk eina khuirāmikhavai ngahotda lei. Tingloi FC eina Haokok FC wui player list chi ready sāhaiakha, announcing booth li submit rāsākhavai ngahotda lei. Hello. First Pamring Memorial Open League Tournament 2023 wui final match. Haokok FC versus Tingro FC. Ina Haokok FC wui player list bing hāngmigei. Jersey number 1, Tara, goalkeeper. Varechan, goalkeeper. Jersey number 21, Somikor, goalkeeper. Jersey number 4, Jersey number 4, Ungramchan, defense. Jersey number 24, Hungreyung, defense. Jersey number 6, Ningnungshang, defense. Jersey number 17, Thotmungthan, defense. Jersey number 8, Risang, defense. Jersey number 22, Yathotmung, defense. Jersey number 13, Tamthing, defense. Jersey number 16, Sunchanthan, midfield. Jersey number 10, Yamethot, midfield. Jersey number 23, Kahor, midfield. Jersey number 12, Sohungbam, midfield. Jersey number 7, Thotkathar, forward. Jersey number 18, Rungsung, forward. Jersey number 19, Khayui, forward. Jersey number 5, Yurngathing, forward. Name of the coach, Apam K Stone. Name of the physiotherapist, Somaya. Hina Haokok FC wui player list bingna. The first Pamring Memorial Open League Tournament 2023. The 25th March 2023 final match is between Tingloi FC and Haokok FC. Tingloi FC versus Haokok FC. The color orange represent Tingloi FC. The color orange and black represent Tingloi FC. The color white and black represent Haokok FC. Arui chitheimida khalei hina Tingloi FC wui player list bingna. Jersey number 1 li Irong, goalkeeper. Jersey number 6 li Ayu Lungharwo, center back. Jersey number 3 li Wishfine, center back. Jersey number 15 li Yongmiching, full back. Jersey number 4 li Mukesh, full back. Jersey number 19 li Yuimi, center mid. Jersey number 8 li Ramsempam, center mid. Jersey number 7 li Khangambam, center mid. Jersey number 11 li Nikki, center forward. Jersey number 9 li Khami, center forward. Jersey number 18 li Warithem, center forward. Jersey number 10 li Khamrek Kachuiwo, center mid. Jersey number 17 li Shirinmi Kazingmei, winger. Jersey number 16 li Tuising Thumra, winger. Jersey number 2 li Leishi Singh, center back. Jersey number 13 li Vaikam, full back. Jersey number 21 li Joyson, goalkeeper. Name of the manager, Ramthing Kazingmei. Name of the coach, Tuireipam Khamrang. Name of the physiotherapist, Shinmi Hangmaluishitli. Tingloi FC wui player list bing Hangmaluishitli. Ashiwui color na orange eina black chine. Jersey number 1 li Irong, goalkeeper. Jersey number 6 li Ayu Lungharwo, center back. Jersey number 3 li Wishfine, center back. Jersey number 15 li Yongmiching, full back. Jersey number 4 li Mukesh, full back. Jersey number 19 li Yuimi, center mid. Jersey number 18 li Ramsempam, center mid. Jersey number 7 li Khangampam, center mid. Jersey number 11 li Nikki, Center forward, jersey number 9 li Khami. Center forward, jersey number 18 li Warithem. Center forward, hibing hina first 11 na, substitutes bingwui amingla hāngmili. Jersey number 10 li Khamare Kachuiwo, center mid. Jersey number 17 li Shirinmi Kazingmei, winger. Jersey number 16 li Tuising Thumra, winger. Jersey number 2 li Leishising, center back. Jersey number 13 li Vaikham, full back. Jersey number 21 li Joyson, goalkeeper. Name of the manager, Ramthing Kazingmei. Name of the coach, Tuirepam Khamrang. Name of the physiotherapist, Shinmi. Haokok FC wui player list hāngmalishitkei. Jersey number 1, Tara, goalkeeper. Vareichan, goalkeeper. Jersey number 21, Somihor, goalkeeper. Jersey number 4, Ungramchan, defense. Jersey number 24, Hungreiyung, defense. Jersey number 6, Ningnumshang, defense. Jersey number 17, Thotmungthan, defense. Jersey number 8, Rishang, defense. Jersey number 22, Yothotmung, defense. Jersey number 13, Tamthing, defense. Jersey number 16, Sunjundan, midfield. Jersey number 10, Yamaichot, midfield. Jersey number 23, Kahor, midfield. Jersey number 12, Sohungbam, midfield. Jersey number 7, Thotkathar, forward. Jersey number 18, Rungsung, forward. Jersey number 19, Kayui, forward. Jersey number 5, Yungating, forward. Name of the coach, Apam K Stone. Name of the physiotherapist, Somayo. Hina Haokok FC wui player list bingna. Chieina first Phamring Memorial Open League Tournament, Tingloi FC wui coach wui aming hāngmalishitli, Tuireisem Khamrang. Name of the manager, Ramthing Kazingmei. Name of the coach, Tuireisem Khamrang. Name of the physiotherapist, Shinmi. The first Phamring Memorial Open League Tournament 2023, the 21st till the 25th of March 2023. This is the final match. This is the final match. This will be played between Tingloi FC and Haokok FC. This is the final match of the first Phamring Memorial Open League Tournament 2023. This will be played between Tingloi FC and Haokok FC. The color white represent Haokok FC and the color orange represent Tingloi FC. Chitheimili match officials bing, Match officials bingwui aming chitheimili, match commissioner and referee assessor hi Wunganing Kashung, referee na Machuk Kashung, assistant referee 1 Shingnaisui Shanting, assistant referee 2 Honreiso Kashung, fourth official Wanchingmi AH. Ajawui match officials bingwui aming chitheimili, match commissioner and referee assessor Wunganing Kashung, referee Machuk Kashung, assistant referee 1 Shingnaisui Shanting, assistant referee 2 Honreiso Kashung, fourth official Wanchingmi AH. Khanaowa sāda, the first Phamring Memorial Open League Tournament 2023 wui match officials bing chitheimili, match commissioner and referee assessor Wunganing Kashung, referee Machuk Kashung, assistant referee 1 Shingnaisui Shanting, assistant referee 2 Honreiso Kashung, fourth official Wanchingmi AH. Ishiwui referee bing, match commissioner bing kala officials bing athum saikorana haokaphok thang eina haophoklaga aja rāshungda mathālāk eina yangsangmi kahai chivang ningshihaira kaji phongkashok sāda yarui saikorana apāng panglāk eina akshi kaphemise. Ningshinaira nashi team li. Ara ithumna match hi haophok khavai sāusa. Chieina team inspection and final match kick off wui vang ready sāhaosa. Chieina team khanina ready sāhaiakha line up kasā mihaolu. Nashi warm up chi kupsanghaiakha line up sāmi khavai request sādalei. This is the first Phamring Memorial Open Tournament here at Lunghar Village. The first Phamring Memorial Open Tournament, the 21st till the 25th of March 2023. The final match will be played between Tingloi FC and Haokok FC. The color orange represent Tingloi FC, the color white represent Haokok FC. The final match will be played between Tingloi FC and Haokok FC. This is the final match of the first Phamring Memorial Open Tournament. We are going live at Indigenous Hills Network. This is the first Phamring Memorial Open Tournament final match, which will be played between Tingloi FC and Haokok FC, and we are going live at Indigenous Hills Network. Cho apan ringrakta kapise. Yarui saikorana pāngmarlāk eina kaphese, hina final match ngasāra. This is the first Pamring Memorial Open Tournament final match. This will be played between Haokok FC and Tingloi FC. The color white represent Haokok, the color orange represent Tingloi. All the best to all the players. Team inspection rā final match wui vang ready sāhaose. Chieina officials bingnala mangāli zangmamānhaose. Khayāshi kapaiya masowona thānmida zanghaose. Chieina athumna zatmamānda yaruina pāng kaphe chi mangasāmhaise. Achili lāngdala pāngla makapheluiki kajine, kaphengailala atamla masamphangluiki kajine. Chieina pānglāk eina kaphemihaose. Nathumna yangngailāk eina, mik ngayamlāk eina yangkhuiki kaji match chi aja ngasāki kajine. Hiwui vang pāng makaphemingaithuakhava players bingla nathumwui vang lungsanlāk eina mangareomirarmara. Chieina pāngmarlāk eina kaphemilākse. Kaphe mamānpai kahaine. Ningshinaire. Vaosangpaiye, malung kakatungbingnala, aja ngareoki kaji hi white kasangpashi hina Haokok FC ne, orange pai hina Tingloi FC ne. Chieina yaruinala, khaninishili, ngarāchāda support sāmilākse. Ishi ashida makhaingasakngaimane achiva. Khaninili, nathumwui support chi katonga mingasakngaiye kaji hi host wui shong eina request rāda leiye. Hairimnaoshi apan hakbi matingrase. Haona anaowa tamuk shot ne. Chieina aja zimiksho hi host wui village la final kajine. Chieina Haokok pashilila hāngchiphunngai, ishina final kahaowa da ithumwui support hi ashili leire ji maleimakho. Ithumwui support va khaninishili leida khaleine, khayui pashi chili support sāra. Chiwui vang eina ning mateopaimane, khaninishi, ithum katongwui support hi khaninishili sālākra kaji hi organizer shong eina, iramwui mathun eina ina hāngmi kahaine. Pāngmarlāk eina kaphese, pāng kaphe chi matangaise. Aja hina final match. The first Pamring Memorial Open Tournament aja ngachang sanghaora, hina final match ngasāra. Game spirit leilāk eina team khaninina ngareomiranu. Sākazila mashokranu. Ningai mathālāk eina ngareolākranu. Konglui ngarokhaisai jisālala khang mathot ngaroklaga, ajawui game hina maram sālaga nathumwui future mathākhamei kajila ngasāranu kaji hi iram shong, iramwui eina sokhami khamilākne. Chieina handshake kasā hi kupngashida final match hiwui vang amu mathālāk kahai team khani eina ngayurda akha kapngarumkhuira. Chiwui thili late Pamringwui naongalāva Shangreipina kick off sāra. Chieina ready sāhaira. Shangreiphi, late Pamringwui naongalāvana kick off sāra. Chieina ana ball chi kathak leoda, yaruina panglāk eina vaolaga, marlāk eina apāng kapheki kajina. Ina cue mira, aruichang hi ready sāmahungda lei. Once again, we, the organizers, wish both the team a very best of luck. Ringphālāk eina ngareokakhui zimiksho ngasāranu, Haokok FC, Thingloi FC, khamahai zimiksho la ngasāranu. Chieina ramnaobing katonga nathumwui mathun sāda ina hāngmikahai kho. Ithumwui support hi khaninishili ngarāchāda mira, akhashina goal zanglala vaongarumra, akhapashina goal zanglala vaongarumra. Mamayāngai do, ramnaobing? Cho, khamayā miserhaira kho, all the best. Oh, hello. Hello. Arui first Pamring Memorial Open League Tournament hili final li ngareomi kaji hi Haokok FC na Thingroi FC na ngareomi kida khaleina. Chieina, hello, aruila captain bing, athum referee bing ngasan ngarumlaga pamda lei. Chieina ina ajawui tournament li utsa pashili request sāluishit lei, nashiwui table hinala kateokha pack sāmipai kha sāmihaolu, i yong yong vai kaji hāngluishit lei. Chieina nashinala ningkalāk eina chikāmira kaji kachihān leilei. Aja hiva Haokok FC na Thingroi FC na final ngareokida khalei hili yaruibing ground shirting eina rāpammida khalei hi kachangkhat ningyāngda lei. Yaruibingwui vang eina, yarui shong eina, audience wui shong eina panglāk kahai pāngkakphe hi mashārarni khalei kaji kachihān leilei. Yaruina kashida panglāk pāngphe mishila. Mashānāmana, mashānāmana, vātfut lei. Aruila kashida latluida kaphe miluishitsa cho. Ningshirei audience bingli, arui utsāwui officials binglila request sāngailuishit lei, nashina kateokha pack kasā mihaolu. I yongung yangvā sāhaora ajava. Final sāhaokida, hivak hivakli kathir kachuplaga, ngasanglaga, hāngkhavai la ngarānhaira. Referee bing kala players bingna ready sāmiserhaira. Ngareoluishit khavai aruiwui the first Pamring Memorial Open League Tournament hili Haokok FC na Thingroi FC na final, semi final li sakchangda ngareongaroklaga final kāhaokida, arui team khani hiwui vang kachangkhat yaruina ningyāng maung khalei kaji hi ngahānluishitlaga, ningyāngngai jiakha panglāk eina ashida pāngkaphe miluishit ngasakngaiya. Ara chivakli pamda khalei audience bing hi active masāmana kaji ina theilei. Kachangkhatva stage position hina kateokha sakshihaokida kajina, center line hi ningngai jina ina. Kha utsā pashina apam khuimihaokida, i yongung yongvā khavai la maleithura. Aja hi saklāk eina final match sāhaokida, ili lak kachum eina khavaina, kha local sāhaokida, ina thinghang mate eina ngazeksanglaga, Worchipeili donate sāmiluishit lei. Chieina aja hiva Worchipeili donate sākhami zimiksho sāhaokida, ila white suit eina zangkahaina. Arui Thingroi FC na Komala Colour, Komala Colour, kala Haokok FC na white colour sanglaga ready sāhaira players bingna. Hāngluishitli, Heirimnaoshi, Heirimnaoshi. Aren arapta, nimang remda ball wui rātava, sakchingka, hadang ranra mihuai ho, nirada request sākri, arui sakchangda ngahengrokluishitli. Hi. Ajawui final match hi kapai match maningmara, Mister Edi na khuilaga ball chi singphokli. Ahi, hoksao kazā jiakha, pheithei kazā jiakha phap matamna. Yanglu. Number 4 na khuilaga, Mister number 4. Tingwui FC wui number 4 na khuila. Sakchangda ngahengrokla. Kathak shangmi khavai sāi, kha, kateokha kapangnao kida, out shokhaira, arui, Tingwui FC wui, Tingwui FC wui manager kala coach lila, ningshi tarākha phongshokli, team hi akha, khamathā setup sāmida khalei, kachangkhat, ningyāng chaowa. Chieina, ajawui tournament hili, ina, arui Tingwui FC wui manager li interview akha khuingailei. Ajawui tournament hili nawui ningyāng khaung, nawui ringkaphā khi leikhala ngahānngailei. Khikha kakai maleimana, ashina masāmimara jihaokida, coach wuili vāluishitlaga, coach na comment akha sāmiranu kaji, aja the first Pamring Memorial Open League Tournament li comment kasāmiranu kaji hāngluishitngailei. Ai, team khanina discipline leilāk eina ngareokahai chi chinmana thāda. Kachangkhat, kachangkhat, ajawui tournament hili Tingwui FC coach na team khaninina discipline leilāk eina ngareomikahai hi ringphāya, ningyāng unga da hāngmida khalei, kachangkhat ningyāng unga. Aruila, aruila khipāshiwui ball li Haokokna khuilei, Haokokwui captain, Mister number 4, Mister Khuijarna khuiphunglaga, sakchangda kathak shangmi khavai, alungli kathak shangmi khavai ngarānlei. Alungli mathālāk kahai goal. Yanglu! Yanglu! Kayākha malung katangla goal khalei kajina. Kachangkhat. Aruila, Otsapashili, Otsapashili request sāluishitlei. Nashina ili yongyung yongvā sākhavai kateokha back kasāmilu kaji ina request sāluishitlei. Mathālāk kahai goal akha Haokok FC na zangla, Tingwuina singlei aruila. Tingwui FC na pass sāluishitlei. Pass sālaga Tingwui FC wui number 15 ana pass miluishitlei. Number 3 na kathak shangmiluishitlei. Kachangkhat, ajawui the first Pamring Open League Tournament hili mathālāk eina ngareomida khalei, final li ngareomida khalei team khanili kachangkhat ringphāda leiya. Mister number 1 Tarana three line hershangmilaga, Mister number 9 na khuiluishitlei, Mister number 8 na khuilaga, Mister number 8 na pass sāmi, 24 na singlei, 24 na 16 mi, 24 na 16 milaga. Yanglu. Tingwui FC Khuicharna hershangmiluishitlei, Mister Khuicharna ball khuiluilaga, aruila ithumwuili kachangkhat ajawui final match li ina arui Haokok FC wui coach hi ngahānkhangai. Ajawui match li, ajawui tournament hili nawui kaphaning khi leikhala chi theingailei. Tournament hi rākahaina da. Khuirei kaji ningli na rākahaina. Ka player wui pāngli kachungkha leira, athumna 100% mi kakhui goal chi samphangrai kaji shitsanglei. Ningshilāk haira. Yarui katongna coach khani vang panglāk eina shida pāngkaphei ningshila. Ara chivaowui audience bing chi active masālākthura. Alungli kathak sangmiluishithaira. Aruila Tingroina singli. Tingroina alungli mizangluishitlaga, sakchangda, Haokokli Mister, number 18 na khuiphunglaga, Haokokli number 18 na, mathālāk kahai ball akha mizang. Kha, Thingroi FC goalkeeper na, number 4 li miluishitlei. Mathālāk kahai ball akha miluishit, number 7 na khuiphunglaga, Thingroi FC number 7 na khuilaga, 8 li miluishitlei, 8 li milaga, 8 na singlei aruila, Thingroi FC number 8 na singlaga, back pass sāmiluishitei. Number 3, Mister Ashwin, ana khuiphungluilei. Mathālāk kahai alungli pass sākhami, kateokha, namkhangarok akha leihaokida. Hiva, football liva hi masāpaimana jihaokida. Thingroi FC wui free kick akha samphanglei. Aruila, Thingroi FC wui number 11 na sakchangda, 24, ani sakchangda ngapaingaroklaga, out shokhaokida. Aruila, Haokok FC wui vang, free kick akha samphanglei. Mister Taraboi, ana kathak sangmikhavai ngarānlei. Taraboi hi Lungharnaonei. Kathak sangmilaga, alungli sakchangda ngahānzatlei, sakchangda ngahānzatlaga, alungli sakchangda ngapaingaroklaga. Kala kashi kateokha leihaokida, out shokhaokida Thingroi FC wui vang, throw-in akha samphanglei, mathālāk kahai throw-in akha miluishitlei Thingroi FC na, sakchangda ngahaizatlei, ngahāngaroklaga, kha, Haokok FC na defense sāluishitlaga, Mister Thotkathar, number 7 na sakchangda ngahānzatlei, kha, kateokha, kateokha, kathak yonhaokida, out shokhaira, throw-in akha, Thingroi FC vang samphanglei. Mathālāk kahai throw-in akha mizanglaga, Haokokna singlei, Haokokwui number khuicharna, number khuicharna khuiphunglei, number khuicharna khuiphunglaga, alungli mizanglei, side li mishokla, kha, kateokha, defense sākhangarok athishurda, out shokhaokida. Throw-in akha samphanglei, Haokokwui vang. Hi phap matāthura, corner kick ka, throw-in lei, kha, throw-in sāsāya, number 4 na khuiluilei, number 4 na khuilaga back pass sāmilaga, 24 na singlei, 24 na singlaga, alungli mathālāk kahai ball akha kathak sangmilaga, Mister number 18 na sakchangda ngahānlaga. Apāng taramlaga la podak lei chi. Kayākha ningyāng lei. Kha, khayon khikha maleimana jihaokida. Referee nala makhongmithura. Chieina, throw-in akha samphangluishitlei. Haokokwui vang, throw-in akha samphangla. Haokokna harzangmiluishitlei. Haokok, Thingroina defense sālaga. Sakchangda ngahaingaroklei, sakchangda ngapaingaroklei. Mathālāk kahai pass akha Haokokna khuiphungluishitlei. Aruila, khi shokni khala chi hāngkharar maningna. Danger area li leida khalei. Mathālāk kahai crossing akha milaga. Yanglu. Referee na whistle panglāk eina khongmiluishitlaga. Aruila, Thingroi FC wui vang, free kick akha samphangluishitlei. Goalkeeper na, three line kathak sangmikhavai ngarānlei. Kha nemni ka, three ni khala chila mahāngraranga. Mathālāk kahai ball akha kathak sangmi. Haokokwui 12 na ngahaingaroklaga, number 5 na khuiluishita. Sakchangda alungli ngahaingaroklei. Number 6, Mister Kuchar. Ball singlei. Back pass sālaga, Kucharli miluishita. Aniwui kachā hiva, kachangkhat ajawui tournament hili Kuchar eina Kucharwui kapak hiva kapai maningna. Mathālāk kahai ball akha, Haokokna alung, Haokok number 18 na singla, 13 na khuiluishita. Number 18 na samphangluishitna. Number 6 li milaga, Number 6 li mi mathālāk kahai crossing akha sā kajina. Kha kateokha kapangnaokida. Awuila, Tingwui FC wui vang ball akha samphangluishitle. Hāngluishitle. Utsaowui referee bing hi, i tākhavai shongfa maleimada, i matātheila pamda khaleina. Kashangmang eina mavaimana. Chieina. Haophokna se, mathālāk kahai ball akha attempt sāi, mathālāk kahai ball akha sāi. Mizangluilaga. Number 6 hi, Tingwui number 8 na khuiluishitlaga. Number 8 li pass misangluishita. Haokhokwui 6 na khuilui. Defense sāhaokhalei. Tingwui number 18 singpung mathālāk kahai ball akha mizang jina. Kha Haokhokwui number 8 na ila kathang shakshappai da kathang shakmidai. Number 15 na khuiphunglaga. Number 15 na khuiphunglaga. Ayarli mathālāk kahai pass akha mitālaga crossing sākhavai ngarānlei. Kha Haokhokna defense sāluihaokida. Three line kathak shakmira. Number 12 na mathālāk kahai ball akha mizangai. Kha Mister Ayu, Mister Ayu, ana ball khuiluilaga kathak shakmiluishita, Tingwui FC, 13 na khuiluishita. Haokhokwui 13 na khuilaga 16 li miluishitlaga. Sakchangda haihaoga mathālāk kahai crossing akha mi. Yanglu, kachangkhat Tingwui FC goalkeeper hi kapai maningmana. Maying kharekmana, maying kachangkhatta lei. Sakchangda haihaokhalei. Mister Number 9, Tingwui number 9 na sakchangda hailaga, kateokha kapangnaokida, throw in kachipāshiwui play hi mahāngrok surai. Haokhokwui vang throw in samphanglaga, yazangmiluishitle. Mathālāk kahai throw in akha samphang. Side li mishongnei number 5 na khuitle. Number 5 na samphanglaga, chuilāk eina Mister Number 24 na kathak shakmilaga. Number 18 na aruila control sākhui chieina, Tingwui FC wui Mister Number 3 na ngapaikhuilaga, Mister Number 8 na singphungle aruila, sakchangda haihaokhalei, mathālāk kahai attempt akha sāi, yanglu, yanglu, Taraboi na, ball hi khikhalei chi phap matālākla tukhuimikahai chi, kachangkhat yarui vangla mik khangayang samphanglei. Tarali pass miluishitlaga, alungli kathak shakmira, Tingwui FC na khuilaga, Tingwui FC number 7 na khuiluishitle, number 19 li pass milaga, alungli mizangluishita. Mister Number 19 na khuitle, aruila Tingwui FC li, 19 na single, 18 li pass milaga, number 4 na sakchangda haomei. Kha, ina control sāmipaisi, ilila sāmihaoro. Kha, masākapai chiwui vang eina, Haokhok FC vang throw in akha samphanglei. Kucharna kucharli, yangmile, kachangkhat mathāchaodalei. Chuilāk eina alungli kathak shakmilaga, Tingwui FC number 11 na, number 11 na singzatlei, number 11 na singzat chili. Makhamli akha leihaoda. Yanglu. Whistle chi kayākha pangda khongmikhala. Aja hiva final match ngasāhaokida, Haokhok FC na Tingwui FC li athumwui team khaniwui players bingli ningyāng khaung ringkaphā phongshok sāda, panglāk eina ashida pangkaphā miluishitlu team khani hiwui vang. Number 12 na khuitle, Haokhokwui 12 na khuilaga, Tingwui FC number 4 na defense sālaga out shokhaokida, aruila Haokhokwui vang throw in samphanglei, number 6 na hāngmilaga, number 4 na kucharna kucharli ngak kajina out shokhaira. Throw in akha Haokhokwui vang samphangluishitlei. Mathālāk kahai throw in akha milaga Tingwui FC wui defender bingna khuiphunglaga shangluishitlei. Mister Number 9, Tingwui 9 na singna, 8 na Sakchangdang haiye. Kachangkhat ili yonghanglaga ball chi kathak milākra jine. Kha manang thura. Khikha mathāmana. Hiya, hiya, Tangkhul tui eina mahāngmimara. Meitei tuipaina matuihaosi kada phaninglei. Mathālāk kahai, mathālāk kahai, Okokna, singphunglaga four na, alungli mathālāk kahai, mishunga, four eina four, team khaniwui four eina four, sakchangdang haihaokida, ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯦꯡꯉꯣꯏ FCꯒꯤ number 6ꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ꯫ Number 4ꯅ ꯄꯥꯏꯔꯦ, number 4ꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯥꯞꯆꯤꯟꯕꯤꯔꯦ, number 11ꯗ ꯄꯤꯔꯦ, number 19ꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯏꯔꯦ, number 19ꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯐꯖꯕ pass ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯡꯁꯤ ꯀꯥꯡꯁꯤꯅꯦ, ꯈ ꯃꯍꯥꯡꯅꯦ꯫ Ajawui final li ngareomeida khalei Haokok eina Tengoi FC li athumwui team manager class bingli ningshi tarākha phongshok lei. Aruila memberbingli ningshila phongshokluishit lei. Yanglu, ajawui referee bing matek chimeina nathumli yangsangmida khalei chi kayākha ningshi khalei, kachangkhat nathumlila ningshi kachungkha phongshok lei. Jersey number 13, Haokokwui 13 na sing, 6 li pass samphangluishit lei, 6 na shoot lei, 6 na pass, number 4 li mila, number 4 na alungli mathālāk kahai ball akha thaksangmiluishit lei, kha sakchangda attempt sākhavai rālaga Tengoi FC na defense sāshungluishit lei, makhā mayā akha leokida. Mayā ani kathā phaning kasāna. Kha, kala shilāk eina referee na matek chimeina whistle hi pāngai khongmeokida, masākapai leira kaji yarui katongana kathei. Tengoi FC wui captain, Tengoi FC wui captain, number 6 na. Ayuti na kathak sangmira, alungli kathak sangmi jina. Number 6 na, number 6 li mikhavai sai. Kha hi i khalan yang sāhaoda number 6 na leishiri out chihaomira. Number 5 li throw in milaga, three line kathak sangmiluishit lei. Three line kathak sangmi jina. Kala shilāk eina out shokhaokida. Aruila Tengoi FC vang throw in akha samphangla, 7 eina 13 sakchangdang pairok lei. Number 6 na samphangluishit lei. Number 18 na khuili. Number 18 na mathālāk kahai attempt sāi. Kachangkhat mathālāk kahai attempt na. Kha kateokha makhaihaokida out shokhaina. Aruila Haokok FC wui goalkeeper Mister Taraboina kathak sangmikhavai ngarānping haira. Kathak sangmiluishit lei. Kathak sangmilaga alungli sakchangda ball ngahaingarok lei. Ngapaingaroklaga Haokokna singlei. Haokokna defense sākhavai ngarān china throw in akha samphanghaira. Kachangkhat katei thangwui match liva hithāda zingham mashoklāklaga, aja zingham shok hi, iwui khavai hi kānghaira. Chieina shāda khalei, kala hili rāyangmida khalei nathumli request sāva, sunscreen la kakhuirāmilu kaji request sāluishit lei. Number 6 na khuilaga, Haokok 6 na singlei. 6 na pass, 12 li pass miluishit lei. 6 li mirāluilaga, 9 li mishangkhavai ngarān lei. Number 4 na three line kathak sangmi. Number 13 na ngapailaga, Tengoiwui number 4 na khuiluishit lei. Sakchangda mathālāk kahai block akha sālaga, mathālāk kahai ball akha mishangluishit lei. Khalak khai attempt kasā kha makasākhala. Ila meng phāthuda. Ila meng phāthuda. Mahāngmiror sui. Tenguri FC wui defender, captain, number 6 na thakshang itlei. Chuilāk eina alungli thakshang milaga, sakchangda ngahaingaroklei. Sakchangda ngahaingaroklei. Side li pass mishoka. Number 5 na khuilaga. Haokokki number 5 na khuilaga. Number 16 li samphangluishitlei. Number 8 na pass khuiluishitlei. Number 18 li mitāluishitlei. Kha Tenguri FC wui defender bingna sakchangda defend sālaga, chuilāk eina thakshang miluishitlei. Tenguri FC na chuilāk eina kathakshang mi. Yanglu, yanglu. Ajawui tournament hiliva. Ajawui tournament hili yangchotpaida kachiho hi tarākha zangleiya. Number 6 na. Number 6 na throw in samphanglaga 5 li mi. Chuilāk eina kathakshang milaga. Mister number 7, Mister Chatkathona. Sakchangda ngahaomei. Kha kilashilāk eina out shokhaoda. Tenguri vang samphangluishitda throw in. Alungli kathakshang miluishitda Haokokna. Haokok. Number 3 na singlei. Kha goalkeeper na pailāk kahai ball na ida yontapkhuilaga kathakshang mikhavai khi khipāli mikha phānikhala kaji machuklaga chuilāk eina alungli kathakshang miluishitda. Score update. Haokok FC 1, Tingloi FC 0. Haokok FC 1, Tingloi FC 0. Mister Torana thakshang milaga, chuilāk eina alungli singzatlei, number 7 na khui, ngahaingarokla, number 6 na pass miluishitda alungli, misang jena, number 16 na khuilaga, number 16 na singphunglei, 16 na singphung, sakchangda ngahaingaroklaga, out tāhaonika kajina, kha matāthura, matālāk kahai goal zinga, number 12 li misang kajina, Haokok FC, Haokok FC wui number 12 li, mathālāk kahai attempt sāya, kha kalashilāk eina out shokhaokida, out shokhaokida, Tenguri FC wui vang, aruila goal kick akha samphanglei. Tenguri FC wui Mister number captain, number 6, ana chuilāk eina kathakshang mi, alungli sakchangda ngahaingaroklaga, ngatakngaroklaga, chakhangaroklaga, ngareoda khalei number 9 eina 8 sakchangda pai, 11 eina 24 sakchangda pailuitlei. Mathālāk kahai defense akha sālei, Haokoknala kathak unglaga, number 8 na khuiluishitlaga, number 7 li samphangluishitlei Tenguriwui, 7 li samphanglaga, kateokha, kateokha kapangnaokida, out shokhai. Throw in akha khuilaga, number 12 na head tonglaga out shokhaokida, number 4 na, Tenguriwui number 4 na, number 19 li, number 18 li miluishitda, number 4 na singlaga, alungli mathālāk kahai pass akha 19 na sāngaroklaga, alungli misangli, kha Haokokwui defenders bingnala, ithumna defense sāshapaida phaninglaga, sakchangda defense sāmilaga, mathālāk kahai ball akha alungli kapsangmi, kha yanglu, Aja Haokaokwui Mister Kuichar, kayākha mathāda leikhala, number 6 na defense sālaga, kathak shangmi chieina, Thingroi FC player bingna khuiphunglaga ball chi sakshangda kathak kachina. Kachili vāhaokhala, yaruibing, audience bing, chili pamda khaleibing, ball pa chi sakshangda kaphāmihaolu. Mathālāk kahai throw in akha, Thingroi vang samphanga, 9 li pass mizangluishita, 9 eina 18. Sakshangda ngahomraklaga, number 6 na kathak shangmiluishita, sakshangda ngaheingaroklaga, Thingroi FC, Mister number 6, khikha ngatakngaroklaga, kongkhuilaga, makongkhuilaga chi phap matāla, ngaleili khorleiya. Arui, yanglu, Thingroi FC wui manager, yangzangki jira, ayāva, naopai machu sanga, athumva jira sanga. Manager na ningsangngai yangmida lei. Kachangkhat ina microphone singmamanlaga maningaichaowa, maningaichaowa ji. Khanukva kuenla shatla. Khipāmeida maningngaibing chi, panglāk eina akshida maningmikila. Maningngaiva mazangmalmo ina theilei. Kha audience bingna team khani hiwui vang ningtonglāk eina akshida pāngkaphemiluishitsila. Ajawui ngareomida khalei team Haokok FC na Thingroi FC na mathālāk eina ngareomida lei. Kachangkhat audience bingwui vang ningyāng khaung ngasāra da phaningda lei. Mister number 3, Thingroi FC wui Mister number 3 Ashwin na mathālāk eina alungli kathak sangmi. Sakchangda ngaheingaroklaga number 13 na, Haokokwui 18 na 12 li pass milaga, 12 na singphungla, 12 na singphungla. Mister number 5 li pass miluishita, Mister number 6 na singlaga, number 6 na Kuchar li miluishitlaga, ana kathak khuilaga, Mister Kuchar na Kuchar li miluishita. Kachangkhat ajawui Kuchar hiya kapai maningmana kaji hāngngailuishita. Kha Thingroi FC wui goalkeeper na leishirena tukhuihaowa. Chuilāk eina alungli kathak sangmiluishita. Number, Haokokwui number 18 na singla arui hi ball hi 19 na khuiluishitlaga, 19 na khuiluishitla. 19 na singla arui hi number 4 li pass mirai. Number 4 na kali mivāni khala matheiranga. Mathālāk kahai ball akha. Mathālāk kahai ball akha miya. Mathālāk kahai ball akha milaga, goal sākhavai sālaga, sakchangda ngapai ngokla. Aruila Haokok number 10 na khuiphungluishit. Mathālāk kahai ball akha alungli mizangluishita. Mathālāk kahai ball akha Thingroina khuiluishitlaga, alungli kathak sangmilui. Thingroi Mister number 8 na, 19 na sakchangda ngahailaga, 5 eina 11, aruila sakchangda ngapaida lei. Mathālāk kahai pass akha mizanga, kha Haokokna leishirena khuilaga, defense sāda lei, aruila number 8 na khuiphunglaga, side li pass mishangli, Haokokwui number 8 na, Haokokwui number 18 li samphangluishitda lei, number 16 na sakchangda ngahomlaga, mamayākhangarok akha leihaokida. Hi, kachangkhat throw in akha Haokokwui vang samphangluishitda lei. Mathālāk kahai crossing akha mi. Thingroi FC wui defenders bingna sakchangda ngareoda khalei kachangkhat ningyāng ungla. Yaruibingli mik zamsakda lei. Thingroi FC wui 7 na singlaga, 9 li mitāluishita, 9 li mitālei. 9 na mathālāk kahai pass akha 8 li miluishita, 9 na khuiluishitlaga, sakchangda ngahomraklaga, Haokok FC wui number 5 na chuilāk eina kathak sangmilaga arui ball hi alungli zatlei. Number 18 na khuiluishita. Number 18 na mathālāk kahai ball akha mizang kajina, mizang kajina. Kha Thingroi FC na sakchang tang hamlaga mangaphanra rukida. Hi corner kick samphanghaolapai kaji kachihān leilei. Corner kick chaone. Yaruibing, corner kick vang panglāk eina shida pangpheni shila. Arui Haokok FC vang corner kick akha samphangdalei. Yanglu, khi shokni khala kaji predict masāramnei, mathālāk kahai corner kick mayunge. Sakchangda head sāngaroklaga alunglila ina head tongshapra kaji phaningngaroklaga sakchangda ngaran china, kateokha chuinaokida, out shokhaira. Mathālāk kahai ball akha Thingrui FC na kathak shangmiluishitdalei. Thingrui FC na pass sāmilaga, Thingrui FC na aruila singdalei. Number 9 li pass mishange. Sakchangda alungli heingaroklei. Jersey number 13 na hei reverse sālaga Haokokna singdalei. Haokokwui 5 na alungli kathak shangmiluishitdalei. Alungli kathak shangmilaga, Mister Thingruiwui number 11 na khuiphungluilaga, sakchangda alungli Mister Thot Kathar, number 7 na sakchangda honzatlaga, mathālāk kahai crossing akha mi. Yanglu! Kayākha malung kakazā, kala malung katunga attempt khalei. Mathālāk kahai attempt akha sāi. Kateokha keeper na mathānaokida save sāmilaga, Mister number 4, Mister number 4 na singdalei arui. Phai, Haokokwui number 4 na sing, mathālāk kahai crossing akha alungli sāmi, mathālāk kahai crossing akha sāmilei. Attempt sākhavai sakchangda ngaranlaga, ya, out tākahaina phāmeira da. Chingri, kashokmi kahaina. Mister number 18, Haokok 18 na throw in khuilaga, number 13 li maleishitai. Number 13, number 4 ani sakchangda ngavairokla 13 na aruila khuiphunglei. 13 number 4 li maleishitai. Haokokwui number 4 na singlei. Haokokwui number 4 na mathālāk kahai ball akha alungli kapchanga. Yanglu, Thingrui FC goalkeeper na leishiri eina tukhuimilaga, kathak shangmikhavai ngaranpinglei, three line kathak shangmilaga. Alungli zatlei arui hi, ball hi. Number 13, Haokokwui 13 na khuiluishitai. Ngapairoklaga, Thingrui 8 na khuilaga, Thingrui 8 khuilaga, 17 li pass miluishitai. 17 eina number kayākha sakchangda ngaheingaroklaga, makhamei akha leihaokida, Thingrui vang ball samphanglei. Thingruina kathak shangmikhavai ngaran china, Haokokna khuiluishitlei. Haokokwui number 5 na singlei arui hi. Mathālāk kahai 24 na pass sāmiluishitai Haokokwui. Kha, kateokha out shokhaokida, Thingrui FC wui number 11 li throw in miluishitlaga, crossing sāmikhavai sakchangda ngaranlei, sakchangda ngaranlei, mathālāk kahai. Haokokna kathak shangmilaga, Mister number 7 li mikhavai ngaran china. Nana goal kathak sāhaolu da sakchangda ngaranai. Kha, Thingrui FC na, Thingrui FC na sakchangda attempt sākhavaila ngaranlaga, kala shilāk eina Mister number 17 li handball sāhaokida, Haokok FC vang free kick akha samphangluishitlei. Mathālāk eina whistle pāngna eina khongmitlei. Alungli sakchangda ngavai zatngaroklei. Haokokwui 24 na singphunglei arui ball hi. Pass sāmikhavai ngaranlei. Kali vāni khala chi mahāngraranga. Number 18, Thingrui number 18 na singphunglaga, pass mathālāk kahai akha milaga number 9 li mi china. Kha, ala goal kathak sangkhavai sakchangda ngaranlaga, kateokha makhaihaokida, out shokhaira. Aruila, nathumbingli request sāluishitlei, nathumbingna comment sāmingai hila kahāngmilu kaji hāngluishitlei. Chātalei kaji tangkhai hiva, ringphāna majimara, chieina hāngsangmingai aja match hili comment sāmingai. Leikhava kahāngmilu kaji latluida. Kachangkhat ajawui microphone hi herhaora. Jersey number 6 na singlei, number 6 na singphunglei, saksangda, hold sānga, saksangda bailei, jersey number 7, Tingroi 7, 18 ni mizanga. Kha, kala hilāk eina attempt sākhavai chili. Thingroi FC wui attempt chi sākhavai saksangda ngaran china. Kha kala hilāk eina Haokokna defense sālaga, aruila center hili ball hi number 6 li miluishitlei, number 6 na number 4 li miluilei, chiwui line kathak shangmira, kathak shangmilaga number 12 na khuiluishitlei, Thingroiwui defense sākhavai kasā eina, kha hi Thingroi vang throw in akha samphangluishitlapai kajiwui kaja, Thingroi number 4, Mister Kacharna khuiluishitlei, throw in akha mathālāk kahai mi, number 11 na 4 li miluishitlaga, saksangda ngahengroklei, 7 eina, 7 eina 7 ngatākroka, kha, khikha mathāmara da referee na hāngmihaokida. Aruila Thingroi FC wui defense bingna kathak shangkhavai saksangda ngaranlaga, 12 na mathālāk kahai, Haokokwui 12 na mathālāk kahai ball akha kathak sangmi. Kha, khi maringkaphā leihaokhala, hila mahāngngarumna. Thingroi FC vang free kick akha samphanglei. Arui hili yangsangmida khalei audience bing hilila ngahānkhangai sādalei. Ajawui match hi nathumwui mik khangayam masamphangkhala kaji ngahānluishitngaidalei. Kachangkhat ajawui microphone hi herkhaowa. Hili ithumwui vang kala organizing committee na sāda khalei hili mamayākhangai kaji khi kasā khalei chi phap mathārra. Sakchangda hamroklaga. Number 7 na. Haokaokwui 7 na singlei. Haokaokwui 7 na 7. Thingroi 7 hamroklaga. Sakchangda hamchatdalei. Crossing sāmikhavai. Sakchangda hotnadalei. Hotnalaga. Sakchangda ngarāna. Kha Haokaokwui 13 na samphangluishitlaga. Mathālāk kahai 12 na akha pass alungli mizangluishita. Number 18 na ngapaikhuilaga, Thingroi FC wui defender bingna sakchangda kathak shokli. Hi tākatung ka matākatung khala chi ila phap matāmana. Ground hi ashat sānaida chika, arap sānaida chini khala, matheirarra. Kha, tākatung matātung kahai zatna, arui hi, Thingroi FC vang, free kick akha samphangluishitlei, Thingroi FC na, kathak shangmikhavai, sakchangda ngarānlei. Number 3 na, mathālāk kahai ball akha alungli kathak shangmi. Thingroi FC number 3 na mathālāk kahai ball akha kathak shangmilaga. Haokaokwuina defense sālaga. Kachangkhat match wui khamathā hi kapai maningna. Shimli pamda khalei ava avā, amei ngarā, achon ngarā, kala achava ngarā, kala akathong ngarā, nathumli request sāluishitlei. Match hi marākhayangbing hiva kachangkhat amik shivamnai. Haokaokwui 13 na pass sāshangmiluishitlei. Alungli singchatlei. Alungli singchatlaga pass mathālāk kahai sāshangmi. Kha number 3 na khuiluishitlaga, Thingroi FC wui number 3 na aruila ball singchatlei. Mathālāk kahai pass akha alungli mizangluishita. Alungli mizanglaga sakchangda ngahengrokna Thingroi FC wui number 11 na khuilaga mathālāk kahai, mathālāk kahai attempt akha sāshida. Kha, kateokha makhayaokida. Out shokhaokida. Aruila 12 out, Haokaokwui, 23 in. Mathālāk eina ngarānmi kahai chiwui vangla ningshilei. Alungli chuileng kathakshang mika. Sakchang khangapai ngarok lei. Number 6 na, number 6 na, Haokok 6 na singlei, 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 inala pass mikine. Mathālāk kahai, 6 na shroina khuiluilaga, number 4 li pass miluishitei. 24 na khuiphunglaga, pass ayarli mishang khavai ngarānei. Kha Mister number 17, Thingroi FC 17 na ngapaikhuilaga, number 11 na singphunglaga, alungli mathālāk kahai ball akha mazangai. Sakchangda ngahai lei number 9 na, kha number 4 na defense sākhavai sakchangda ngarānlaga. Khi shokni khalei matheirang aruila. Yanglu. Thingroi FC. Thingroi FC wui substitution leiluishithairei. Number 4 out. Number 2 in. Number 7 out. Number 10 in. Substitution sākahai team chiwui vang, players chiwui vang, yaruibingna akshida panglāk eina pāngkaphei miso. Khi shokni khalei mahāngrarang aruila, Thingroi FC wui vang opportunity khamathā akha samphanglei. Mathālāk kahai indirect corner kick kathak mikhavai ngarānlei. Mathālāk eina alungli kathakshang milāka. Kathakshang mila head sāki jina. Head sāki jina. Ball na yonkahaina. Players bingna khayon ningnei. Out shokhaokida. Arui hi Haokok FC wui vang goal kick akha samphanglei. Tharana, Mister number 6 li pass sāmilaga number 6 li head sāi. Kha, kateokha kapangnaokida. Out shokhaowa. Mister number 3, Ashwin na khuiluishitlei. Ashwin na mathālāk kahai throw in akha miluishitei. Heading na sāmiluilaga. Aruila 4 na sakchangda. Hiva khalemana ithum yangshok khavaina da. Lak sāda leishirena jihomi kahaina. Throw in akha samphanglei. Haokokwui vang. Haokokna herzangmilaga. Alungli sakchangda ngahai number 9 li pass milaga number 10 na khuiphunglaga. Kali vangni khalei chi matheimanei. Kachangkhat hi Longpi kaoni ka Thangrei vakshangni khalei chi mahāngraranga. Mathālāk kahai ball akha, number 7 li miluishitei. Number 7 na. Haokokwui number 7 na singlaga. Haokokwui number 7 na singlaga sakchangda ngahai ngaroklaga. Out shokhaokida. Thingroi FC vang throw in akha samphangluishitlei. Makhamei akha leihaokida. Nawui chi katānada heirao jinika. Kashoknada heirao kaji khalei phap matāthura. Thingroi FC wui throw in samphangla. Chuilāk eina hershangmi jina. Makhameiya leihaokida. Yanglu. Hi. Hāngda khalei hi. Nganāmi khangarok phai kaji hi. Players bingli request sādalei. Yanglu, khanuk vakwui eina, khamen rāda khaleila kapai maningnei, na pheisā mazangmakata, nawui account hi phalatailei jire, kha, athang hi, thinghang matiwui chili, thinghang matiwui chili, thingphangāva kaimi kahainei. Account li puiting eina zangai, kha masai eina zatsālala, iva puiting shonei. Mathālāk kahai ball, pass akha sātāmilaga, out shokhaokida, arui hi, arui hi. Throw in ka throw out khalei phap matāthura, kachangkhat, match wui khamathā hi. Yanglu, throw out lapaida phaning jina, kha throw in sāsāya. Number 5 na 6 li pass miluishitei. 6 na 18 li miluilaga. Sakchangda ngahai ngaroklei. Thingroi FC na. Mathālāk kahai attempt sānei. Kha, kalashilāk eina. Ball va hina. Out shokhaoki, makhaihaokida. Out shokhaira. Arui first half li additional time hi 2 minutes midalei. Referee bingna machuk kachakchaklaga hi chāra kaji sāmida khalei chiwui vang. Kachangkhat aja hili tāda khalei Otsa team wui vang panglāk eina akshida pāng kaphemishila. Ara chivākwui audience bing chi maningsang thāthāmana. Next match liva ningsakluimara kaji hāngluishitlei. Thingrui FC wui captain Ayuna mathālāk kahai kathakshang mikhavai ngarānlei, alungli sakchangda mathālāk kathakshang mila. Yanglu! Taraboina leishiri eina hiva nganuilakha ina lollipop kashai thaida ana vamkhuiluishitlei. Aruila Haokok vang throw-in samphanglei. Alungli, jersey number 24 na 23 li pass misang hina, catch sālaga out shokhaokida. Arui hi khipāshina khuini khala matheiranga. Haokok number 6 na samphang, throw-in akha number 18 li mi jina, 18 na sakchangda ngapaingaroka. Sakchangda ngapaingaroka. Haokok 23 na ngapaikhuiluishita. Number 6 na khuiluilaga mathālāk kahai ball akha crossing sāmiya. Kha, yanglu, Thingrui FC wui goalkeeper na yontapkhuiluilaga ila kathakshang mithei kaji mong eina chui line kathakshang mikhavai ngarānlaga avang eina hemluishithaira. Thingruina singlei, Thingruina mathālāk kahai ball akha number 17 li misanglaga, number 17 na crossing sākhavai sakchangda ngarā, mathālāk kahai crossing akha miunga. Khi shokni khala mahāngngai hila. Yanglu, kala shilāk eina throw-in akha samphanghaokida, throw-in akha samphanghaokida, masamphangphāla atam tārothaokida, aruiwui match wui half time, first half hi samphangluishitlei. Ithum second match, second half li ramlaolāk eina ngayaorumkhavai players bing, ajawui team khaniwui players binglila request sāluishitlei. Arui ngayaomida khalei hi final match hi Thingrui FC na Haokok FC na mathālāk eina ngayaomilaga Haokok FC 1, Thingrui FC 0 da leilei. This is the first half of the first Pamring Memorial Open Tournament 2023, the 21st till the 25th of March 2023. The final match is played between Haokok FC and Thingloi FC. Here's a score update for you. Haokok FC 1, Thingloi FC 0. This is the first Pamring Memorial Open Tournament final match. This match is played between Haokok FC and Thingloi FC. Here's a score update for you. Haokok FC 1, Thingloi FC 0. Final match hili ngareomida khalei hi Haokok FC eina Thingloi FC na. Khaninina mathālāk eina ngareolaga Haokok FC na goal akha zanghaira, Thingloi FC na 0. Where it began, I can't begin to knowing, but then I know it's growing strong. the spring, and spring became the summer. Who'd have believed you'd come along? Hands, touching hands, reaching out, touching me, touching you. Sweet Caroline, good times never seem so good. I've been inclined to believe there never was, but now I look at the night, and it don't seem so lonely. We fill it up with only two. And when I hurt, hurting runs off my shoulders. How can I hurt when holding you? Warm, touching warm, reaching out, touching me, touching you. Sweet Caroline, good times never seem so good. I've been inclined to believe there never would. Oh, no, no. Sweet Caroline, good times never seem so good. Sweet Caroline, I believe they never could. Sweet. Seven matches. France are unbeaten in their last eight. The Group A winners. Give me freedom, give me fire, give me reason, take me higher. See the champions take the field now. Unify us, make us feel proud. In the streets, our heads are lifting as we lose our inhibition. Celebration, it surrounds us. Every nation, all around us, singing forever young. Singing songs underneath the sun. Let's rejoice in the beautiful game. And together at the end of the day, we all say, when I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. So wave your flag, now wave your flag, now wave your flag. Give you freedom, give you fire, give you reason, take you higher. See the champions take the field now. Unify us, make us feel proud. In the streets, our heads are lifting as we lose our inhibition. Celebration, it surrounds us. Every nation, all around us, singing forever young. Singing songs underneath the sun. Let's rejoice in the beautiful game. together at the end of the day. We all said, when I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. When I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. So wave your flag, now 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 wave your flag, wave your flag. I paid my dues time after time. I paid my dues time after time. I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few. I've had my share of sand kicked in my face, but I've come through. I need to go on, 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 on. We are the Tingloi FC versus Haokok FC score update. Haokok FC 1, Tingloi FC 0. Arui hi, arui the first Pamring Memorial Open League Tournament li ngareomida khalei team khani hi Haokok FC na Thingroi FC na ngareomida khaleina. Mathālāk eina ngareomida khaleina. Kachangkhat mathāchaoda lei. Mister Number Khuicharna, Mister Number Khuicharna, Haokokwui Number Khuicharna khuiphungluida lei. Kathak mini ka, makathak mini khalei. Yanglu, hāngkharar maningna hi, khi shokni khalei kaji. Goalkeeper na chuilāk eina alungli kathachangmilaga, number Haokokna khuiluida lei, 24 li, 24 na 8 li milaga, sakchangda ngahainga, kateokha kapangnaokida, arui Thingroi FC wui vang throw-in akha samphang lei, number 15 na khuilaga, number 15 na khuilaga, mathālāk kahai alungli akha harzangmi, number 9 na flick sāmilaga, defense sāshangmilaga, sakchangda ngahaingarok lei, sakchangda ngahaingarok lei. Haokokwui number 5 na pass miluishit lei. Number 18 li milaga, aruila ball chi crossing sāmikhavai. Haokokna mathālāk kahai crossing akha sāmi. Kha head sāshokmiluiya. Yanglu, technique chi kachangkhat hithāda ngokada khalei chi kayākha yangphākhala. Mathālāk kahai ball akha Haokokna kathak ei. Thingroi FC goalkeeper na khuiphunglaga, chuilāk eina kathachangmiluishita alungli. Chuilāk eina kathachangmilaga, head sāngaroklaga. Sakchangda ngahaingarok lei. Sānena tu. Sakchangda ngahaingarok lei. Pass miu jina. Thingroi FC captain Ayuna kathachangmiluishita. Number 4, number 4 na kathachangmiluishita. Ngahai khangarok, mamayā khangarok akha leihaoda. Kajipa shili mini khalei chi matheiranga. Matheiranga. Ningshirai, ningshirai. Nana, number 8 na, Thingroi FC wui number 8 na pass mathālāk eina mida khalei chi ili ningshiya. Khat ajawui hi final match li ili phone eina tishuk chungna sāhaida ningrāk haira. Kathāla aruila Tingwui FC na singlei, Tingwui FC na Haokokna khuithālaga, Haokokna hithāluishitlei. Mathālāk kahai, ball akha sakchingda alungli ngapaingaroklei, alungli ngapaingaroklei. Phone kasāpa hili khipākhala i matheimana. Tingwui FC na head sāmiluilaga, Haokokna sakchingda ngarāmiluishitlei. Number 15 na, Tingwui number 15 na kathak shangmiluishitlei. Number 8 na sakchingda ngapailaga, 17 ani sakchingda ngapailaga, khi sāunikhala i matheila. Zatkachar, number 7 na 8 li pass miluishita. Number 5 na mathālāk kahai side li pass mitai. Side li pass mitālaga, side li pass mitālaga, kachangkhat mathālāk kahai attempt akha kasāna. Kha ajawui hili, ajawui hili, ina Haokokwui coach hili, nashi yuichaora kha mayuichaora khalei kaji akshida nawui side shong eina decision khuimi sāngai. Mahāngluikha nashiwui technical area hila katonga phaimeira. Yui makhui hiva iwui pāngli maleimana hiva, Varewui pāngli maleimana chieina, Varena decide sāmana. Ningshilāk haira, ningshilāk haira. Haokok FC wui coach na, as hiva ithumwuili pangshap maleimana da phaningda khalei hila kapai maningmana. Aruila, aruila ithum Tingwui FC wui coach li akshida samphangluishitngaida lei. Tingwui FC wui coach li akshida samphangluishitngaida lei. Match hina, match hina kateokha ngazan kahai kha khikhala matheiranga, kha ina coach li request sāluishitke. Kathāda nawui kaphaningli khi leikhala kaji ajawui match hili akshida kahāng mila kaji. Ngahotmida lei, please. Nganang kahai chi nganang haoranu, kha inipava tharsangpai. Arui, arui corner hili goal zanghaora. Yanglu, corner hili goal zanghaora da, sakchangda hāng jina, kha mazangthura, mazangthura, mazangthura. Chieina, Tingwui FC wui coach li ina interview khuingai leikahai vang eina, ajawui match chi yanglaga interesting sākha masākhala kajila katongawui vang kala arui yaruibingna ngashanda khalei hila ringphākha maringphākhala kajila hāngmingasakngaiya. Ai, ringphānaira, katongana da katom milaga rāyangda khalei vang. Arui match va makuprangai, kasābingda ishila hotnada lei cho. Yanglu, yanglu. Tingwui FC na sakchanglāk eina ishila hotnashapra kajiwui ningli zanglaga aruila sakchangda ngarokna. Haokokna mathālāk kahai pass akha mizang, Tingwuina khuiluishita. Tingwuina khuilaga, number 8 na, Tingwuiwui number 8 na mathālāk kahai pass akha mizanga. Yanglu. Kayākha malungkuk kasā, kala malungkuk tung match khalei kaji kachangkhat hiva hānglu jila mahāngkharar match chi hilākna. Ajawui the first Pamring Memorial Open League Tournament hili rāngarummida khalei team khani hi, final li kāmida khalei team khani hi, achāva iva taoranu kajina. Kha kaphalungra jihaokida, hivakwui coach nala, hivakwui coach nala khi hāngngaikhala matheimana. Pangmeida pangsangngai. Aruila Haokok pashina achān achān chi Khi achān khalei. Machān samthei khava, kankhanāna maleisālapai. Aruila, sakchingda alungli pai orlei, number 5 na, Haokaokwui number 5 na, number 13 li pass midei, number 15 na khuilaga, number 8 li pass miluishitdei, number 8 na, number 2 li pass milaga, Thingrui FC na arui sing, Haokokna paikhuire, Haokokna khi shokni khalei matheiranga, aruila danger sālāk kahai. Kha, ina. Ai, hiva mamshungna i pizanghaowe. Pizanglaga vaowe. Kachangkhat team khanina spirit leilāk eina ngareomida khalei kachangkhat ngangai. Haokok 2, Thingrui 0 eina pamdalei. Hi, khi khalei matheithura. Achān ka, machān khalei, phap matāthu jina. Kachangkhat mathālāk kahai match ngareolei, aruila Thingrui FC na sakchingda ngareolaga, alungli haizatlei. 13 na singlei. Haokaokwui 13 singla alungli mathālāk kahai pass sākhami. Number 18 na singphunglaga. Number 18 na singphunglei. 13 li miluishitdei. Number 12 na Thingrui, Thingrui number na khuilaga pass mishangluishitdei. Kha Mister Kuichar na khuiluihaira. Mathālāk kahai ball akha attempt sākhavai rālei. Sakchingda. Kha, kha. Yanglu, players bing hi kapai maningna. Khiyan khikha maleimana nathumna. Chieina referee na khongmi sālala, i mayonna da phaningmilaga, kachichāwui team spirit leilāk eina nganingkāmiluishit kahai chiwui vang kachangkhat ningshilei. Mathālāk kahai ball akha samphang. Yaruibing, yaruibing, microphone hi off sāuke. Kathā, microphone hi off sāuke. Ningsangda nganāmida khalei ka, nganāham kaji khalei phap matāmana. Microphone hi off sāngai jaokahaina. Kachangkhatva iramwui team sāhaokida Tingwuili ngasakngaina, kathāla kachichāna hotnālaga sakchangda ngareoda khalei chili, ya, team khanina mathālāk eina ngareomida khalei chi ningyāngra. Maningla aruila, arui Haokaokwui coacher li samphangluishitlei. Haokaokwui coacher na khi hāngni khalei chi ila phap matāmana. Ajawui match chang hiva kachangkhat nashi mathāmeikap lunga chi ina hānghaosa jiakha, kashoi sāhaowa. Chieina nana kathar milāka. Players li yangakha, khamathā mathālāka ishi team va. Kha best team maningmana, kha khokkha sāmaki kaji team akhana ishi team. Yanglu, coacher na kayākha malung pingda kasotsangmida khalei hi, kayākha ningyāng khalei, aruila khikhikha kashoi akha leihaokida, i atungvak nganingshang leihaora. Eastern side li shunglaga, aruila khi shokni khalei chi mahāngranga. Tingwui FC vang ball samphangdalei. Tingwui FC na kathak khavai ngarānga, ngaranpinga. Kupsanghailaga hiwui interview hi khuinaosa. Mister number 11 na kathak khavai ngaranpinga. Yanglu, mi shooting eina lipang, mathālāk kahai ball akha kathaka. Kha, Kha Haokaokwui goalkeeper na save sāmiluishit haira. Yanglu! Mathālāk kahai attempt akha sā kajina. Thingrei FC na. Thingrei FC wui. Kha khikha mathāmana. Khikha mathāmana. Arui i hi Thingrei FC wui technical area li pamlei. Chi line kathak shangmeira. Kha i hanshangluihaowa. Hanshangluilaga chowki konglui kahai chila kapai maningmana. Chowki pa chi aphei tekakha khipāna shanmira khala. Mathālāk kahai. Haokaokna singlei. Haokaokna singlaga mathālāk kahai pass akha number 11 li shuda. Number 7 li lukhuilu. Mathālāk kahai crossing akha sāmi. Yanglu! Thingrei FC na attempt sākhavai sāda khalei hina kachangkhat ishina ngatangkhuilākra da hotnāda khaleina. Chieina arui hili yangsangmida khalei audience bingli request akha sāluishithaowa. Sāsānaira kajila masāmila. Yaruibingna, audience bingna panglāk eina ashida pang kaphemishila. Team khani hi vang. Ai, yanglu! Mister Tarana khuiluilaga kathak shangmikhavai rālei. Makathak luini kada la phaningda khaleina, kha kathak shangmihaira. Alungli kathak shangmilaga side li mi kachangkhat ina makathak luini kada kaphaning chila mayonmana. Thingreina throw in akha khuilaga, alungli yarangmi chieina, linesman na horchamrina flag khangkā chieina, referee na mamayāthuda, aruila Haokaokwui vang throw in samphanglaga, sakchangda ngapaingaroklei, sakchangda ngapailaga. Aish, hiva khikha maningmana. Ball hiva nganuilaga ithumna plastic eina semsai da knock out chihoshokmi kahai chila ningyānglei. Alungli sakchangda ngaizatro. Hi yanglu. 17 eina 8 sakchangda ngahairokla. Aruila Thingrei FC wui 17 singsa singphunglaga mathālāk kahai crossing akha mi. Katan, kala ngachang kachat. Attempt kasā hi yaruiwui vangva yangkaphāna. Mathālāk kahai attempt sāi, kha kalashilāk eina out shokhaoda aruila Thingrei FC na. Thingrei FC na Haokok FC sakchangda ngahaolaga, aruila sakchang. Mathālāk kahai ball akha alungli sakchangda ngahaizatngaroka. Kachangkhatva line hi sāshimitaosi kajina. Kha nashina team khani hina ningsangnaida line hi chingmiphungra da phaningkahaina. Thingrei chieina pass. Haokokna khuiphunglei. Aru sakchangda. Yanglu. Thingrei FC goalkeeper na Komsina khuilaga number 8 li miluishitlei. Number 8 na side li mishangkhavai, alungli mishangkhavai ngarānlei. Number 11 na khuilaga number 15 li miluishitlei. Mathālāk kahai ball akha alungli mizanglaga Thingrei FC vang. Kha khi shokni khala chi matheimana. Khi shokni khala chi mathei. Lāklei phina sponsor sāmida khalei team hila kapai ya maningmana. Kha ajawui Thingrei FC wui sponsorship hi, hila kazingmei sā, ana sāmida khalei, kachangkhat ningyāng ungdalei, team khaniniwui sponsorship li ningyāng khaungda, hiwui shong eina hāngdalei, aja tournament shong mathālāk kahai, ball akha midai, kha, yanglu, yanglu, ngalā mamathālala, ngalā mamathālala, i referee akha sāda, iwui mashun chi, i nganingmira da, nganingmilaga, khi mamei khalei miluira. Khi tamang nano. Chui line kathak shangmiluishitdai. Chui line kathak shangmilaga. Hili. Hili sakchangda Tingrui FC wui number 7 na alungli mathālāk eina zangai. Number 8. Number na. Haokaphok number na defense sāshanglei. Mathālāk kahai attempt akha sālaga. Out shokhaokida. Out shokhaokida. Arui hi. Arui hi. Haokaphok FC wui vang free kick akha samphanglei. Yanglu, audience bingna panglāk eina vāsangmida khalei kachangkhat ningyāng ungchaolei. Ashiwui hi football maningla sāhui eina mihaora. Khi shokni khala chi phap matararmara. Sāhui eina miakhava kachangkhat match hiva ningyāng ungchaolei, yaruibingna ningyāng lāklei. Haokaphokna mathālāk eina kathak shangmilaga Thingrui FC yanglu, goalkeeper na save sāluishitlei. Thingrui FC goalkeeper na khuilaga nimsor eina side li pass miluishitlei. Side li pass milaga alunglila kathak shangmikhavai sālaga kha Haokaphokna paikhuiluishitdai. Kha Thingrui FC goalkeeper na khuiluishitlaga side mathālāk kahai Thingrui FC na mishanglui. Thingrui FC number 17, number 15 na pass mathālāk kahai milaga 11 na number 3 li mi. Number 2, number 2 na singlei, number 8 na pass miluishitdai 15 na. Thingrui FC na aruila mathālāk kahai ball akha side li mitāluishitdai. Number 8 na khuiphunglaga sakchangda crossing sāmikhavai sakchangda rālei kha kateokha komlāk eina yanglu hi iram Nungkharli tarā kaji hi India li leilei. Yanglu, kayākha mathālāk kahai attempt sālei khala, kha, kala shilāk eina, kala shilāk eina out shokhaoda, aruila Thingrui FC na, Thingrui FC na, Thingrui FC goalkeeper, ana ngaleili ball hi haiphalunga jihaoda, number 6 na kathak shangmi, captain na alungli sakchangda kathak shangmilaga Haokaphok number 18 na khuiluishitdai, Mathālāk eina crossing akha milaga Haokokna singli arui hi. Kachangkhat, kachangkhat. Ajawui final match chi kapai ya maningmana. Kachangkhat ila zangngai chaowa. Kha apheina masāpaimada makazang chili. Arui team manager kala coach bingli kashivam phongshok lei. Sakchingdang heirokla. Khikha mathāmanei da, khikha mathāmanei da, chuilai kathak shongmiluishit lei. Aruila, aruila mathālāk kahai ball akha alungli pass sāngaira. Yanglu, Taraboi hi kachangkhat tara singlāka. Khi shokni khala matheiranga arui hi. Result hi khi shokra sāni khala chi matheiranga. Hili, hili yangsangmida khalei audience bing, nathumli ningshi kachungkha phongshok lei, nathumna akhon akhala mashokkhami hi kachangkhat ringphāda lei. Corner kick hi samphangli, indirect samphangluishit lei. Tingrui FC vang danger sālāk kahai position li pamlei. Tingrui FC na kathak khavai sakchingdang rālei. Yanglu, yanglu, kayākha mathāda leikhala hi. Khi shokni khala chi, aruila mahāngrala, referee na khongmi, mathālāk kahai ball. Ah! What? Hoi! Yangkazangbing, kala ramnaobing, arui ball chi danger sā chi. Kathā yaruina ashida pāng phemeoshila ball chi vang. Ishiwui pāng pheila yangsanglu iji atlei, kha aja hiya nom sāya, ashida pānglāk eina pāng phemi sorry kick chi vang. Tingrui FC vang. Yanglu, hi kali vāni khala, number 11 na mathālāk kahai corner kick akha mikhavai rālei. Mathālāk kahai corner kick akha miwui. Kha, Haokokna defense sāluishitlaga sakchang atungli. Na hai lei, Mister Thot Kathar, Mister number 7, ana sakchangda singphunglaga, sakchangda singphungda alungli, side wui eina alungli mizang kahai rānlaga, mazangrarthuda. Aruila, Tingrui FC vang goal akha samphangluishit lei. Mathālāk kahai, chuilāk eina kathak shangmilaga, Tingrui FC na singlei, aruila Tingrui FC na singlei. Mister number 16 na alungli pass mizanga. Kongkhuli ka makongkhuli khala kaji phap mathārarmana. Ithum hi judgment hi masārarmara. Kha makhamayā akha leoda, Tingrui FC vang free kick akha samphang, alungli mathālāk kahai ball akha thak samphang, yanglu! Kachangkhat, konglui kharek ka, konglui kachang jik lei, alungli kathak shangmiluira, Haokokna singlei aruila, Haokokna singphunglaga. Yanglu! Kachangkhat, apamna vaoda khaleiya, ipāla mavaongaithura. Ai, ning kathingwui shuruk rāda lei. Mathālāk kahai crossing akha miluishitda. Tingrui FC na khikhikha pera akha leokida. Aruila, kathak shangmikhavai sāda lei. Haokokna corner kick akha samphangluishit lei. Haokokna corner kick akha samphanglaga, mathālāk eina kathak, Mister Napari, mathālāk eina kathak mi, kachangkhat, ili pass khami ka, khipāli pass khami khala, hipa hiya mahāngrarra. Chieina, aruila, Sākasi khikhikha put. Ringphālāk eina, ringphālāk eina, Thingroi FC wui number 3 na. As i, put hili makhami akha leida, ana shokmikahai. Laga, number 8, ngahānphunglaga, ili throw-in khuikhavai. Yanglu, kayākha mathāda, herzangmilei, alungli herzangi. Kha Thingroi FC na defense sāluishitlaga, aruila. Panglāk eina, kathak kāmilaga, aruila, Haokokna singphunglei, Haokokna singlaga, defense sākhavai sakchingda ngarānlei, defense sākhavai hi, number 8 na, Mathālāk kahai attempt akha sāi. Mathālāk. Aruila. Haokokna khuiphunglaga. Haokokna khuiphunglaga. Out shokhaokida. Ishiwui referee bingna hi out na da flag chuilāk eina khangkāmihaokida. Out tāhaira. Chuilāk eina zakshangmihaira. Chuilāk eina zakshangmila sakshangda alungli khon zatlei. Mathālāk kahai. Ball akha attempt sāyang kajina Thingroi FC na. Kha, kalashilāk eina. Teokha kachuinaokida out shokhaira. Aruila, Haokokna singlei, Haokokwui number 4 na, mathālāk kahai side li pass mishokluishita. Kha, kateokha kapangnaokida, throw-in akha samphanglei, Thingroi FC wa. Mathālāk kahai throw-in akha miluilaga, sakchingda alungli ngahai Mathālāk kahai pass mikhavai sakchangda, yanglu, ili pass khami ka khipāli khami khala ila phap matāmana. Yanglu number 16, Haokokwui 16 na singla, mathālāk kahai crossing ngāksāmilaga. Yanglu, aruila, number 13 na singla, chi. Khi shokmi khala chi, mahānglākna. Predict va masāpailungna. Kha, mathālāk kahai attempt sādalei. Aruila, aruila, Haokokwui vang, corner kick akha samphangluishitdalei. Haokokwui vang, corner kick akha samphangluishitdalei. Kachangkhat Mister number 18, Haokok 18. Mathālāk eina kathak ungmi. Kha, khipānakha makhuimithuda. Aruila, Thingroi FC na singphunglei. Thingroi FC na chuilāk eina kathak shokmilaga. Chuilāk eina kathak shokmi, alungli ngahai zatlei. Aruila, sakchangda ngahai zatlei. Mathālāk kahai ball, alungli sakchangda, Thingroi FC na singzatlei. Ajawui final hiva, final match hiva, final match hiva, Haokok FC na Thingroi FC sakchangda ngareoda khalei hi, kachangkhat miwui vang kala audience bingwui vang mik khangayam match akha ngasādalei. Haokokna singlei aruila, Haokokwui 4 na pass maluishitlaga 24 li miya, 24 na 8 li milaga, khipāli mini khala chi phap matāngai aruila, 24 li miluishita, alungli mishungda 16 na khuiphunglei. Haokokwui 16 na khuiphungla, 13 li miluishita, side li mishoklaga. Khi sāngarok kaji khala, ila phap matāmana. Referee na panglāk eina khongda khalei, kachangkhat ningyāng chaowa. Thingroi FC na singlei arui, Thingroi FC wui number 15 na mathālāk kahai post, ball akha mizang kha, Taraboina, Taraboina khuiphunglaga, hershangmilei, side li. Number 23, Haokokwui 23, 23 na 11 sakchangda ngapailaga, khikhikha makhamei akha leingarokna, pit! Chikahaina. Haokaokwui number 8 na, number 8, number 16 li mitāhaora. Alungli singzatlei. Sakchungda ngaheingarokkhavai. Sakchungda ngaheingarokkhavai tāla. Mathālāk kahai pass sākha michang. Kha yanglu. Thingroi FC wui goalkeeper na chuilāk eina kathak shangmiluishitei. Kha kateokha kapangnao eina out shokhairei. Oh, li, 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 li. Tara ungmangkhuili complain kachungkha sālei. Taranao makapai kachangkhat. Aja hi Thingroi FC na Haokok FC sakchangda ngareolaga final match hi nashi team player khanini hina mathālāk eina ngareomida khalei, ningyānglaga, ningyānglāklei. Yaruibing! Yaruibing! Skill sāsi kajina, mashokro thune. Kha, number 15 na khuiphunglaga, awuila, Thingroi number 11 na singna, sakungda ngaheingarokkhavai sālaga, kachangkhat, hiva ila field zanglai kahaina, ila field li zanglai kahaina. Mathāna ngarokhaida, hili substitution leirei. Substitution sāda khalei hi khipā maikhala kaji lam theina, 5 eina 24 kajila shāda leiya. Kala 22 na zangmiluishitlaga, Mister number 17 zangmiluishitlei. Mathālāk kahai, Thingroi FC na alungli kathak tāmilaga, sakchungda attempt sākhavai rālei. Kala shilāk eina, Haokokwui defender bing defense sāshangluilaga, arui match hi kachangkhat yangngai jaolei. Yanglu, Thingroi FC na singphunglaga, ishila compete sāra kajiwui ningrin zangla. Yanglu, Kuichar eina Kuicharwui kazā chi, Kuichar eina Kuicharwui kapak chi. Ani maningakha pass masārokna. Kha aruila, Haokokna singda, Haokokna singda, Haokokna singda, Haokokna number 18 chi, Thingroi FC number 11 na paikhuilaga, sakchungda, number 17 na sakchungda ngaheingaroklaga. Yanglu, khi shokni khala chi mahāngra aruila. Number 17 na aruila. Thingroi FC wui number 17 na singlaga, kachangkhat hiwui free kick hi ina kathak mingai jaowai. Nimlāk eina, nimlāk eina, eina, Mister number 7, Thingroi FC wui Shirinmi, anala, inala Nimsor, takreda, Nimsor na mathālāk kathak ungmi. Kha, kateokha pangnao ka, kateokha nao phap matāthurai. Thingroi FC. Yanglu! Khi shokni khala matheiranu. Khi shokni khala matheiranu. Arui. Arui. Hili referee sāmida khalei nathumbingli Kashuga ground li i zang, mazangyangpai khala i chi request sāda lei. Kha, mathālāk kahai match akha, Tingwui FC na corner kick khuiluilaga, alungli thaksangmikhavai sakchangda ngarānlei. Sakchangda ngarānlaga, Haokokna pass misangluishitlaga, 13 na side li kathakshok kahai, kachangkhat malung chānglei. Mathālāk kahai match. Khat ajawui final hiva kapai maningmana. Yanglu. Tingwuina singlaga, Tingwuina pass, mathālāk kahai kha alungli mizangai. Kha, Taraboina control sākhuilaga, khi shokni khala chila matheirangai. Chuilaina, Taraboina kathakshang miluishitda. Alungli sakchangda ngahaizatlei. Tingwui FC na khuilaga. Tingwui FC na mathālāk kahai pass akha mizangai. Kha, yanglu. Flag chiwui kachui chi. Flag chiwui kachui chi. Chuilaina khangkāmi kahaina. Taraboina, kathakshang mira chuilaina, sakchangda hotnalei, hotnalei sangvai. Haokoknala, sakchangda ngarānlaga, ball pāna yonkahaina. Kachangkhatva i field alungli yongsangngai kahaina. Number 8 na throw in samphangluishitlei. Haokokwui number 8 na. Hi, Tangkhulliva goalkeeper eina goalkeeper shim khangarok hi first time na. Yamere number 8 na. Number 8 na ne. 16 Tingwuiwui, 16 na kathakshang miluishitlaga. Tingwuiwui 17 na mapailui. Number 16 na kathakshang. Aruila, alungli sakchangda ngahaizatlei. Mathālāk kahai ball akha, aruila Haokokna singlei. Haokokwui 23, Haokokwui 23 singlei. Number 3 na, Tingwui FC number 3 na. Yanglu, khaifu kazak thāda, shokmida khalei chila kapai maningmana. Yanglu, khi, kachikla ila phap matamana, sakchangda ngahaingaroklaga, side li pass mikalaga, Tingwui FC na, panglāk eina kathak haokida, kha, kalashilāk eina out shok haokida. Haokokwui vang, throw in akha samphanglaga, kathakshang mikhavai rānlei. Yanglu! I yongzangra da phaning kasā hili. Mazangsak atam tāngasakrot kahai hi kachangkhat. Otsāwui referee ni maringphā ningyāng makhung tarākha phangshap lei. Kachangkhat ajawui final match hi Haokok FC na Tingwui FC ngareolaga mathālāk eina ngarānmi. Aruila match khangatei extra akha yangluiphai. Match hiva, arui second final match pa hiva, imang ngareora. Yaruibingli, arui team khaniwui players bingli, ningshi tarākha phangshok lei, kachangkhat ningshi Thot Kathar Long. Nali Aruila ina hāngluishitra, ishiwui Pamring Khanukhui restaurant hi nali darkar sālei. Nanala ungzangmilu, kala khi mamei khala, number khi mamei khala ina mathemne, number 8, ina khangai yaolei, Haokokli. Aruila, Thingroi FC wui player bingli la samphangkhavai saksangda ngarānlei. Hibak hi, panglai vāra chieina i vāshikahaine. Kha thāla, hila mishokra, hila mishokra. Kachangkhat, ngahā chaolei. Aruila, Thingroi FC wui number captain, Ruti li, akshida ngahānke, ngahānlaga, aja match wui comments chi akshida sāmilu ji. Masāmingai kha i microphone hi pura her chaora ji. Ya? Hobai se. The first Pamring Memorial Open Tournament final match, Haokok FC versus Thingloi FC, Haokok FC 3, Thingloi FC 0. Congratulations to Haokok FC. Chieina arui hi ithumna atam hi thaklāk eina kupsang khavai prize distribution leira arui. Prize distribution hi chief guest na singkāmira, vote of thanks LW Chansala, mother of late Pamring, ana khuikāmira, flag dehoisting program singkāra, chiwui thili kupkasangwui sokhami hi TH Rushang Village Mantri na kaora. Chieina closing prayer hi Reverend Maningkhui. Oh, hi ngaiye. Arui prize distribution hi Chief Guest Rev RVS Phungnang, Headman Somdal Village na singkhamira, chiwui thili vote of thanks leira. Vote of thanks hi LW Chansala, mother of late Phamring na mira. Chiwui thili flag dehoisting wui program singkara, laga closing prayer hi Reverend Nganingkhui Ragui, Lunghar Baptist Church wui pastor na sāmira. Laga ball arenda hali yurdo, stage da huimi mamanse, ngaishinara. Chieina ayarli leida khalei ball bing chi, akhon hi shāda leikha stage vākha khuirāmihaolu. Arenda ball nganurkri hido, ahon hoshakri rāva stage thāda kaharāmiro da hikriye. Ball yurdo ngaishishinara, yes. Hat kaharāmiro. Hai, hai, shima. Hai, rimnao kasā kahanna hada ramyar kahai shima trophy ho. Amngi hida hāngshot mipsei. Table lang sātraga stage da kasaksi hāngshot sāmipsei raga. Arenda ligri ho ball yurdo, amngi da kaharāmiro tho, hi reshit ngaigriye. Chieina, tharāda aren arapta hari yurdon rāda within mi chuptapsei, turakta kasangkit pasei, kasak rāsakane. Katuka within mi pasei, ako shoda, okay. Aren arapta hari yur katongana, hadara pasei, compact sāmi ka matom rābar kahai shima program ho turakta kasangkup parga, wethei yurnara werai maman hoi mavang. Tharāda ball do, ball do, tigri rāva, peiga, kahuimi pro tho ho hingai. Ball han wat kari bai, tharāda ball han do, kati yurna, stage da kaharāmi pro. Hachat kasak sāra bade, haishima ball ho han mabairi ne. Tharāda ball katili rāva stage da hurami huai higri e. Haishima ball ho han mabairi e. Tharāda do katili rāva stage ho da kaharami ro tho hingaigri. 21st to 25th rāshungda ngareokharā hili, team shiniwui ngachai hili mathāmeikap kajiya, phāmeikap kajiya, perform mathāmeikapda kasā katongali mamipai thuda akha kapangkakhuina. Khipāshi marao chi? Mashungngai. Haokuipashina Tingrui kajipa chi Tingrui ungda papaira chi. Ya, Tingruipashi mahāngthura de kha, Haokuipashina man of the tournament hi khipāshi marao khala kajina, Haokokpashiwui players na Tingruipashi kaji chi mashunglāk eina ali vision mikahaina chi. Da, ningshire. Ajawui top scorer, the first Pamring Memorial Open League Tournament hiwui top scorer hi Mister Yameithot. Yameithot, jersey number 10, Haokok FC wui einana, chieina ithum katongana ali ningkashi phongkashok sāda apāng kapangmeida kaphesa. A hi Hungpungna, yang? Chieina ali Certificate of Appreciation, tournament hiwui eina certificate akha midalei, kala hi eina ngasoda cash prize rupees 2000 da midalei. Aruiva kakhaneli best goalkeeper, team shiniwui ngachai hili goalkeeper mathāmeikap kaji akha kapangkakhuina. Chieina hi Mister Dara, jersey number 1. A hi Haokok FC wui einana. Khangareova Haokok FC li khangareona, khuva Lungharna. Ya, ta ringphālāka chi. Ngarai kachaina, Certificate of Appreciation midalei, kala chieina ngasoda cash prize hi 2000. Ara kakathumali, man of the tournament. Man of the tournament hi, hiya team shiniwui alung chili katongali khuipaida khaleina. Yang, kha referee bingna yanglaga, a hipa hina phāmeikapra da kapangkhui kahai akha leihaira. Chiya Mister LW Ayu, jersey number 6. Kala a hi Tingloi FC wui einana. Tingloi FC wui einana. Chieinala Tingloi FC. Ngarai kacha awuila Certificate of Appreciation akha midalei, kala cash prize rupees 2000. Ara khamateli, aya semi-final ngareolaga, ajawui champion da kahaiya, kala first runners up khuikahaiya team khani hi maningla, aya thikahaiya team khani. Chiya Pheichon FC eina Youngster FC. Ani khani shilila teomeikha cash prize mikhavai leidalei. Chiwui vang eina Pheichon FC na semi-final kakhangareowui ringkaphā sāda mayuisālala semi-final ngareokhami chiwui vang organizing committee na rupees 5000, 5000 mida khaleina. Kakhaneli, Youngster FC. Ngalei kashā rupees 5000. Cho. Nishina khi. Youngster FC pāshina. Ashili cash prize rupees 5000 mida khaleina. Cho. Phaichon FC pāshi maleida lei. Ashi maleiakhava, ashiwui hiva, Utsa pāshili. Utsa pāshili handover sāhaora, Utsawui office li ashina rākhuinaoranu. Chieina Utsa pāshili handover sāmihaoki. Arava first runners up. First runners up hi khipāshina khangki kaji do? Ha? Tinglui FC. Kha chi ashiwui cash prize chi marākhuiranglakha, ishiwui ngareorā kahai tournament hili team shiniwui ngachaili mathāmeikap kaja coach khani ishina organizing committee na kapangshok haida lei. Ya? Team kachiwui coach rāsera, kathālala shiniwui ngachaili mathāmeikap kaji khani leida lei, khani chi arui ithumwuili present sāda lei. Pheisā einava mamimara kha ithumwui ringkaphā ningkashi azak hi Certificate of Appreciation Organizing Committee wui eina ishiwui coach khanili, ojā khanili mingaida khaleina. Chieina ojā pam eina, ojā Thuresemna mangāvak kharāmilu. Ningshi, ojā khanili ningshi chungkha mida lei. Ani khanina discipline mathālāk eina maintain kasā chiwui manga eina champion first runners up kaji mei, yang? Runners up eina champion hiva akhamana. Yang? Kajiya discipline raichāda ngareoda lei, khayui chi akhana yuiphalungki kajina. Chiwui vang eina zingkumva mathāmeida team hi nani khaniwui pāngli kachungkha leikahaina, team shini hiva kateonao phalunga. Yang, zingkumva chungmeida kashap eina tangda yaruilila, media lila, nani khanina kashap eina tangda chungmeida rākhavai hi nani khaniwui pāngli, ishi Tangkhulwui longli ya, chungkha nani khaniwui responsibility leida lei. Kala organizing committee nala atam kachida in touch thāda sāshonra, nani khaniwui suggestion thāda khuichingra kaji hi players bingwui mangāli chi phongshokngaina kala yaruiwui mangāli. Arava ithumwui mataimeikap kaja first runners up hi Tinglui FC. The first Pamring Memorial Open League Tournament hiwui first runners up hi Tingrui FC na khuikahaina. Chieina captain na thanlaga players bing saikorana on the stage chili kharāmiselu. First runners up na samphangkida khalei cash hi Rs 50,000. 50,000 samphangki kajina. Kala hi eina ngasoda players kachivali certificate of appreciation hi avāva misera. Kala ashiwui certificate hiva avāvali mamila punda captain li mikahaina. Kala captain na distribute sāmihaoranu. Panglāk eina akshida pāng phemihaosa. Cha, ningshishihaira. Aruiva, the first Pamring Memorial Open League Tournament 2023 hiwui champion. Champion hi khipāshi? Hiwui champion hi Haokok FC. Haokok FC, chieina captain na thānda stage li kharāmilu, nashiwui trophy, running trophy, running trophy, cash rupees 1 lakh, kala certificate, certificate of appreciation chi kharākhuimilu. Firstly, certificate chieina pheisā pa, cash pa chi mi rifranu, chiwui thili, kappa china naosa. The first Pamring Memorial Open League Tournament 2023 wui champion, Haokok FC. Arui stage li leida khaleiya, stage li leida khaleibing saikorana mangāli, stage li kashokmilu. Ithum photo wui vang mangāli kashokmilu. Stage li khaleibing saikorala ithumwui champion team hili. Cha, stage li leida khaleibing. Kala ishi organizing committee, organizing committee, organizing committee bingla stage li kharāmilu. Ai, kim thamra. Matek mara. Cha, organizing committee. Yarbo. Thank you, thank you. China ithumwui prize distribution wui program khangachang sāhaora, ara mathang hiya ishi host wui pāngli horsangmida lei. Ara ishina kathākwui lungli vote of thanks hi LW Chansala, mother of late Pamringwui eina nganāngarum kahaiwui thili flag dehoisting wui program singkasei. Hi hi aja khayāshi kapai Masowo HS, RVS Phungnang, Headman Somdal Village na rāsingkamihaora. Chiwui thili ishiwui program hi ngachang sangvai sāhaora. Hiwui seihā sākhami hi Reverend Nganingkhui Ragui, Lunghar Baptist Church wui pastor na singkamihaora. Khayāshi khangaiya ajawui chief guest, amei kharar Somdalwui awunga, kala achon kharar, kala khayāshi khangaiya amei kharar pipā, kala ngasorāda khaleiya nao khani. Lunghar hiwui awunga hangvabing, church matiwui pastor, deacons bing, kha hiwui Shanao Longwui president, youth wui president kala executive bing kala church matiwui women chairman bing, kala ina khayāshichingki kaji, Varivarāwui mangālila, okathui mangālila atam kachida khayāshichingki kajiya church matiwui yaokahoma. Kala ili pharākakhuiya ishāvā, ishāvā mangāli i kachungkha ningkashi phongshokda lei. Angmeida aja host sāmida khalei Phaphanao, Thanei, kala ngayei nashi kathumli kachungkha iwui khayākashi phongshokda lei. Kala vaoshang vaotāda ishāniwui naomayara Tumayu. Kala iriwui yāvak sāmida ajawui kachot kachāng katongkha kayākhawui arong hili iwui leikashiya ishāmei Vareso, convener ana thānda, committee bing saikorali iwui ningkashi kachungkha phongshokda lei. Langmeida club shiniwui manager bing, kala khayāshi khangaiya aja Thangruiwui club wui coach, kala rāzang kahaiya players bing saikora, kala leikashiya kha hiwui khararnaobing, ishāva ngarā, ishāvā ngarā, chon ngarā, iwui apā ngarābing, iktuiva ngarābing, angang eina thuida kharar kashungda, aja inaomayarawui tournament hili ichichāwui kasak ngarang kayākha leisārala, leishiya, rumshana da katommida ichichāwui ngarang horhaida rāzangmi kahai saikorali kachungkha ningshi. Langmeida shimli kala ground hiwui arong hili ili leishida ngathor eina thuida ngayā vāshung chaoda shimwui ngarān ngayei, kala hili rāzang kahaiyabingwui shaikhavai, mangkhavai, zākhavai saikora ngarānmida khaleiya leikashiya ramnaobing. Kala Utsawui Sarningna thanphunglaga referee ashi mi tharuk ningshirāka. Kala media wui shongli kachungkha ningshi, Haorianna thanphunglaga kharā, kala sound system wuili leikashiya Hosanna wui group, kala ina aming peida mahāngshok sārala, chiwuivangla khapheomilu. Ningshirā kahaira, aja iwui naomayarawui first tournament hili rāzangmida khaleiya nathumbing saikorali iwui hāngkhangaiva, iwui naowui tournament kasā hili miwui ningchukli ngawui kapaila leisārapai. Kha, mathālāk eina machukakhava, aja inaowui tournament hina Rungharwui vang kala Tangkhul kala Manipur li leida khalei sportsman bingwui vangva kankhana future la bright sākhavai apongla leirapai kaji hāngngai. Aja ina, inaowui tournament kasā hi pheisā tānkhavai maninglākmana. Mibingna ngawuida machuk kapaila apong leiya. Ina hi khiwui vang eina tournament hi sāngai haokhala jiakha, ina kateonakha atam khuika, nathum chotsālāk shikha kha khangmilu. Ina iwui nao hili leishiya. Ava kahona nao hili leikashi hiva chāngtam kapai ot eina maleimana kaji hi aja ina nathum saikorali hāngshok khangaina. Iwui nao hili i zingkum khani tangkhaiwui eina nao hi ishāva ishāvā, ili leikashiya ishāmei Vareso, ashi kathumli yangngasaklaga iva politics wui shongli zatthuikahaina. Ina ramli khaung tharanli iwui naona ili khikha mapomana. Ava ili football khaungmilu da chimang hāngchipon ching. Khaungmiya ina. Khaungkhami tharanli ishāvāna ili kharara. Na khisāda football khaungmi chikhala, nao phei tekngasakngai chila da hānga. Kha naowui kaphaning chi sāmingaina haoda ina khaungmi. Avāna football hi ngahā eina katatlaga ermihao. Kha a hi class 4 tamtharthar atam chitharanli, ara fu chi nganingkhavaiwui chi kateonakha kharāmeida chili ali pona sāsai. A hi naoshinao eina khararnao manālaga khangareo tharanli, football kathak kharāli iwui naowui amathik kuishong hili zai. Chieina nawui nao ball na kathak zida thivāhaira kaji tharanli iwui nao chi pheipāng katonga hi manuilala maungmana, kasāng atam zanglaga ungnao. Chiwui eina a hi heart li sāzāhaoda kachāng khani hospitalize sāi, ishāvā ishi kathum hi JNIMS li. Kha thāsālala football chang football khaungkhami tharanli, batting khonli ishinaowui ball hi thumhai. Inaomayarana leishilāk kahaiya nao khani lei. Ishāmei Ningkharem Lungharwowui naomayara Paisho Ringsangmi. Emsonwui naomayara kakhaniya aming chang chi arui i maphaningungrarthura. Ani hi Warren School li katamlila school li ana phungkhuiya, vāthāmi. Anili ana football hi ngareongasakki sālaga hithāda kāngasaka. Da chithā kaji eina ina iwui nao hili hānga, nana football ningchāng phungakha da football vak vāhaolu kaji eina ana awona mamayāmana chi. Kha ava khangareo mangareolākmana. Kha ana club akha semshoka. Club semkashok chitharan chili naoshinao katitinaobing china awui club chi ngareo kashumlaga kāya, nao hi 2020 wui March 8 li kānthui kahaiwui thirila December li ngareofa. 21 lila ngareofa. 23 Winter Meet Youth na sponsor kasā chili inaowui Pamring Akao FC hi ashiwui ngareokhavaiwui fixture chili mazangthui. Yo, iwui nao mazangthura, iwui naowui kathā kaikhala da i kachungkha phaninga. Awui kathānabingli khangahān tharanli, khipāna response malāmana. Da chithāi. Chieina iwui ningli, yo da. Inao hiyākha football ngareolaga Lunghar hilila football ningsangabing hili inao mareisālala, zimik kachāngli ngashanda kakahao thāda football hi ngareokhuilaga, ringkaphā mirin chi Lungharwui vakla khuikhavai kaji eina khangareina i leihaida, i shānghaida kasā maninglākmana. Kha inaona ningkachāng chi, miwui naobing china ningkachāng chi akhana kajiwui ningrin eina ina aja hi sāngaida khalei kho. Chieina khawui ramnaobingna hiyākha cooperation khami hi theilaga kachungkha ningshiya, khawui awungali, hangvānao awungabingli, kala yaonaosanbingli. Ina akha atam zangsālala ina akhamang hānghaoga. Khana mayāmiakha, kachāngpa chiva chākhuisa, kha katamnao naoshinao, class 5 to 8 wui arung hili coaching mikhavai i hi ningchāngda lei. Pheisāla ina shokmira, coach wui amanla ina mira, kashak kazāla ina misāra. Laga ila Pamringwui club kaji hi naoshinaobing chili ila nganaokhuilaga, ming kazatta club li vāzangshap khavai lungharnaobing i semngai kho. Chieina December athumwui final kupailaga, khaung chili kasāna phāmeinika, Christmas kupkhareoda kasāna phāmeinikhala chi khikha khuisa. Chieina arui i hi zangngaiya, iwui nao hi chihosangngaiya kajibing hi, aming eina ngasoda, photo eina ngasoda, ili khami rāmilu. Ina hi i maleisālala, iwui kashap ina khi sākhuilaga, i hi coach khuimingaiya. Laga ina sāpaiakhava NEROCA shili hānglaga selection hi khuingasakra. Chieina ina, inaomayara Pamringwui trophy first tournament wui iwui faith promise hi i hi ina hāngkhangaina. Laga ina akha hāngluishithaoga iwui ningkashi mathumkapai. Ithum hi Vareshinaobing hili Varivarali shitsangda seihā kasābingwui athei hi kachangkhat athei mathei kaji aja ina chānkhui. I ngazanlāka, manglāwui pongli iva akhala matheimana. Kha thālala, aja tournament hili khangazanna iwui shimli shitsangda, chihānda, seihā kasā pokhuira da iwui shimli rākazanga. Club hi aja champion khuida khaleiya Haokok. Iwui manager na thānlaga sports katonga member bing tongrāla iwuili seihā kasā rākhui. I matakhak-hai. Iwui ningli kachungkha machuka, yo, ili hiyākha chihān chila da. Iwui sokhami seihā kasā hi Varivarali ina chithang athum shuwa pomi. Arui athumna shākhina. Varivara khayui chi milu da. Iwui ningkachāng, iwui kakahao hi ashili milu da ina pomi kho. Chieina, nashina chihānda seihā kasā Varivarali polaga ili ngazanlala iwui sokhami host na da kharā chiwui vang, aja nashi athei khamathei kho kaji hi i hāngngai kho. Chieina rāzangda khalei club bing chi, iwui manager bing chi azak matheimana. Chang, kachonthang stage li kashikha worship M wui sākazāwui maramli ishi committee na kaho chili kateokha theiya. Kha chieina i hakda ili rālu kaji maningmana. Kha hithāda shitkasangwui arongli ot kasā ning kathar hi kharā khamahai samphanga kaji hi aja inao Pamringnaowui tournament hina proof kho. Kakhane sāda ngalei hiwui khamayā first rākakhui hi Thangroi FC na. Ashi hi Lunghar hili first pheikar ground hili rākarsangda coaching rākakhui ashi kho. Chiwuivang eina aja ashila second kakhuina da i theikhuiya. Chiwuivang eina ara naoda rāki kaji club bing saikora chi advance eina ground hili nathum coach rākhuilaga, nathumna kashikha shimli ungfa kajila ungnaolu. Chieina ground hiwui sokhami chi nathum mamarailāklu, khawui awungana, kha hiwui church wui yaokahomana seihā sāzangmi kahai hiva athei matheira kho kaji hi nathumli hi hāngkhangaina. Ningshirā kahaira kho nathum saikorana chingri eina nganākhamiwui vang. Ithum hi khanaowa zingkumli mathāmeida samphangpai sāsa. Kala ina naolāk eina iwui sokhami hāngkhangaiva, inaomayarawui ramwui awunga Ina khayāshida, ina akui mashun sangda lei kho nali. Ningshirā kahaira. Khangazanwui ina, iwui makathuk, iwui makharar hi theida, ili ngachonmilu, iwui makharar hi rākafuk pammilu da achon khararna nili kahāng tharanli, mathān thupthup eina hithāda rāpheikar sangkhami vang kachungkha ningshihaira kho. Rameiwui khani iniwui mirin, marānao iranaowui mirin hi nawui pāngli haimida khalei kho. Atam kachida irihā leidalei, iranao leidalei kaji mamaraimihaialu, sheinei kakhanei thāda, atam kachida khuiphungmichinglu kaji hi ina aja leikashiya inaomayara Pamringnaowui mathun sāda hāngchiphunda khalei kho. Atam kachida phaningmichinglu kaji hi. Kala Somdal ngalei unghai sālala, ina romsangmi kahaiya tui hi khaung harchitheimiraklu kaji hāngchiphunda leiya. Ningshilāka, dais li pammida khalei leikashiya iwui Uncle Somi, atam kachida ili tukli naisangngai paishina da yangmichinga. Mamarairarmana nali ina. Kakni sāda iwui yaokahoma seihā sāka eina, atam kachida ina mangakaorala ana ngashalāk eina awui seihā sākhami vang aja i kathā theikhamathei samphang chi kho. Ya kha kharit iwui vang varitnaiya. Kha iwui yaokahomana atam kachida ili phaningungmichinga. Ningshirā kahaira. Aja iwui ringkaphā hi nawui tangkhai zang kho. Ningshirā kahaira, ojāli. Kala awungalila ina mathān thupthup eina hānga. Anala ili mathān thupthup eina response mida, aja hikathā mai hiya samkaphangna, ana mamayāmishi kajiva, hikathā khangareo khana masamphangrarmara. Kala atam kachida leishilāk eina shimkhurli care khuimichingda khalei iwui amei Pam, ningshilāka nali. Atam kachida nashāvāna ili leikashi hi nganuina kho ili leishikahai. I hi naoshinao sālala ili shitsanglāk, ili leishilāka awo James na. Chithākha maina chila ili leishilāk eina na care khuikhami vang nali kachungkha ningshi kho. Ukpaimeiranu. Kala arui ishāmei, iwui amei Vareso, li kachungkha ningshi. Atam kachida ana ili yangkhami, ana care khuikhami awui advice eina ringda khaleina. Kala ishānamei Aston wui naomayara, Hanepoi, Phaphanao, kala Yaimi arui mapamrar, machangrar sālala, nashi kathumli ningshilāk haira kho. Nathum ot kasak kayākha leisāranu theilaga ili hiyākha lumashanda, hiyākha lumlaolāk eina chotlāk eina kapi kapam phākazā mathārong sākhami vang karam haimeiranu atam kachida. Khanaowa zingkumlila chānrishit furu kho iva, iya chānkhavai maleima kho iwui vangla. Da ningshilāk haira nathum saikora. Zingkum masamphangnaosei. Pamringwui trophy kakhaneli. Bye bye. Ningshinaira Mrs. L.W. Chansala, mother of late Pamring. Ithum saikorawui vang sokhami ngasāya, hithāda tournament kahak hi ungshung khangasak hili ana matik chālāk eina hithāda ngarānkhami vang ungshung khangasakna kaji hāngluishitngaida lei. Na kathā ning kahak shanao, ithum Tangkhul yur hili chukmeida shokranu kaji ithum katongawui seihāna. Aruiva flag dehoisting wui program singkasei, hiwui vang ajawui kheshikpai maso RVS Phungnang, Headman Somdal Village li chihānda lei. Laga flag hi khuita khuikatā eina ngashida, hiwui seihā, sokhami seihā hi aja Lunghar Baptist Church wui Pastor Reverend Nganingkhui Raguina singkamihaoranu. Haira katonga nganangkitse. Ili pharāsangkahai ngaleili, khisā maleishisa chipaira. Nganaomihaira, O ain, kasi kasā khangrāmihaira. Aruila ithumli mahorhaila, harkapum thāda pongmithingra. Yo, ina flag hi khuitāmihaira, ringphālāk eina kupsanghaira, ringphāhaira. Next year li hi khalālaga flag hi hoist sālaga khuikāluishitra, mathākhameiya, zingkum mathākhameiya sport, pamring la, pamringwui kakhane sāluishitruno kaji hi iwui sākhamina, ningshilāk haira. Chieina camp haokaphok hili oath taking kakhui eina ngasoda flag hili rākhaning haimi kahai hi kachichāshiwui flag arui khuipaira. Kachichāshiwui flag hi arui khuitāpaira. Flag hi khuitākahaiwui thili ithumwui closing prayer hi ithumwui local pastor Reverend R Nganingkhuina awui atam chi khuimiranu. Yarui khangachangwui ningkashi kala sokhami seihā sārumsa, seihā sāsa, Ishorda haichāshi. Ningkashi phongkashok saikora, masot khami saikora, khuikhangayiya Kasā Akhava Avā Varivara, ningshi kachangkhat haira. Leikashiya naomayara Pamringna mawon sāthuihaisā sālala, ana ningchānglāk kahai, ana kahaolāk kahai football game hi mathihaikhavai, ali pharākhuiva avava chānsāna kaphaning hili, amana, avāvana shimkhurna katom mida, kala leikashiya committee member kayākhanala katom mida, khanala mayāmida, ramnao kayākhanala katom mida, aja otsin singkakā haokaphok eina thuilaga rāshungda Prohona ngarummi kahai chiwui vang ningshishi haira. Zingrotna, zingyetna, hapkhanok kapai kayākha leikasāwui einala makānmida, tacham taramna kupkhui khangasak ningshi kachangkhata. Kakhanang chara tākapai apong kayākha eina kankhami chiwui vangla ningshiya. Ngareo ngahānwui, yāngwui ot sāhaokida, kachikathā vānao kaikhali, pheipāng phasāli sāzi kahai leisālala, raikhui vānkhui mamānda, ngachilāk eina leikasā, sāzi kapai, kala shi kapai kayākha eina makānmi kahai hiwui vangla Proho ningshishi haira. Team tharuk shini hina athumwui kathem khuishoklaga, yāng atam chigatlaga, lanla tinglaga, ngareo ngahān hili zangkahai, kashimān mangasāla, khat tamkhui shikhui kahai hi kankhana pheikāra khangasāranu, sokhami apong akhala ngasāranu. Ngareo ngahānli mazangsālala, ngashan yanglaga theikhui kahai, tamkhui kahai hila, ramwui vangla, Tangkhul yurwui vangla kaphā ngasāranu. Mik eina theikapaiya sāman hi khuiser machisālala, haophok thang eina thuilaga rāshungda, singkā kahai ngareo ngahān hili yanglaga, ngareolaga, theikakhui, tamkakhui hi mamithailala chingkhavai, mei chi hormei mamānda horkhamei ngasākhavai, chui mamānda chuimeithui kaji ngasākhavai, player saikorawui vangla, Proho nawui ming singda seihā sāda kapona. Chinaongarāna da phaningmida, akhana akhawui vang phaningmilaga, ngareo theilāk eina ngareokahai saikora, rākhara zingkum atamlila mathāmeida ngareolaga, chungkhameiya teamla rāzanglagala, hikathā shimkhur akhana organize sāsālala, ramwui vang, yurwui vang phaninglaga haophokhai hi reikasang sāranu da seihā sāda kapona. Shimkhurlila somilu, aja rāshungda awo kasārala okphailāk eina leikhangasak, ning mathinglāk eina leikhangasak, awowui sokhamila zanglaga, hikathā otsin ungshung khangasakwui vang, awolila shunglākranu. Philan hi okoli tipsanghai sālala, vaosang kahai, vaoshok kahai tui hi ringchingda ungkashung ngasāranu, hakkhamei, horkhamei, mathākhameila ngasāranu da, arui khangazang atam hitharan, Proho nawui ming singda seihā sāda kapolāka. Ithumwui ngasotnao kachungkha ram hi nothālaga hanhaora. Aya chon angathor apam hili tacham taram eina thanung thanrākhami thāda, athumwui shim, athumwui office, athumwui apam ungshung chaodala, Proho nawui Manglā Kathara china thanmiluishitlu da, athumwui shongzawui vangla seihā sāda kapona. Ram hilila nawui yangkhami tāshungmilu. Naomayarawui vang, arawui vang, ngasotawui vang, ramnaowui vang nida, thingphunwui vāt ot mangā sāran kayākha leisālala shim otli ot nothailaga, hili ngathor eina thuilaga ngazin rāshungda katom mikahai ruichumnao saikorawui vangla sokhami sākhavai seihā sāda kapona. Mikumo ithumna mapokapai leisālala, narao ina arui iwui avaram tuina Proho nali ngaoda khalei hi makashā miyur ngasotnao zangsālala, miyur saikorali, kaphālila kashilila ngarai kazā, zimik shokkhami Vare china sokhami chi ithum saikorawui tungli tāshungmida, ngareo ngahānla reisangmeikhavai, okthui otramla mataikāmeikhavai, sokhami yur ngasāngasakmilu da, ithumwui kapo khuisangkhami, huikhami Jishu Khristawui ming singda seihā sāda kapona. Amen.